droe, nyan ata gob, ata droe teuh kon talakée, Teungku. Ureuëng duek di dalam meunyoe hana paih lé, meusti hana paih tayue teubiet. Hai tem teubiet, tasilak i luweue, tatrom i. Peue talakée-lakée ata droe teuh. Tapeugah nyoe meuseujid, meuseujid kamoe nyoe. Meunyoe hana ka patéh lagée ulama dayah peugah, ka lét ma keuh. Meunan ju. Tanyoe kon roh nyan. Sehingga uroe nyoe yue teken bak gubernur, hana gubernur, teken lé Mualem. Watée teken, lôn kalon peuleumah bak-bak koran, bak-bak HP, cok Mualem tingku-tingku peuduek ateueh bahu gulam-gulam. Pahlawan aswaja. Pane pahlawan ata droe keudroe tacok? Iji pahlawan ata gob, gereja-gereja di Aceh tayue tôb, nyan barô pahlawan. Meunyoe peukira nyan pahlawan, leubeh pahlawan ureuëng nyoe awak dayah. Nyoe mandum pahlawan awak nyan teuka peutheun agama. Mualem teken, teuka mi teken mantong keu jeuet ku. Ka. Nyang bék geutadeuh bak geutanyoe, nyang peurtama Islam. Nyang peurtama iman, nyang keudua Islam. Jadi Islam nyoe bék gadoh-gadoh. Keunan nyang meutuléh bak KTP keunan. Bak KTP keunan agama Islam meutuléh, nyan bék sampoe-sampoe. Ka jeuet lagée nyan laju. Bék tuka-tuka lé nyan. Adak ijok péng meuhai bacut nyan bék tuka. Laén tuka laju bila peureulée nan-nan tuka. Nyang beureukan nan Zakaria, kareuna nyoe 2016 tuka ju boh nan Jeki. Bila peureulée umu-umu tuka, nyang umu 70 peugét balek 17. Ngak muda lom. Ôk nyang ka putéh tacék itam. Igoe nyang ka hana lé taboh igoe barô. Ngak muda lom. Nyang piep-piep rukok supaya muda lom teuk tapiep dot. Nyang sôk-sôk siluweue puntông nyang peureulée keumanyak lom, enteuk tapakée pampers. Ya. Nyang laén tuka laju, nyang bék tuka Islam. Meunyoe bak lôn neutanyong, lam paih KTP nyang meutuléh Islam nyan watée maté teuh, lam paih taamanah bak teungku imum tayue peureugam bak jaroe manyét. Jadi tapeureugam bak jaroe manyét, sabab nyan identitas. Aci neueu contoh, geutanyoe trok keudeh payah identitas cit, ya kan? Identitas itu kan pengenalan, tapeuturi droe, ya kan? Barokon meunyoe tajak u Cot Keueung lam darurat militer, mandum ureuëng yo teungku. Tanyong pat tinggai, cot, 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 cot. Tabalek-balek keudroe teuh. Han tajak peugah Cot Keueung, tatakot bibi keueung teuh tajak. Ha kan? Meunyoe ipeuriksa bak KTP, syam, mana kamu tinggal? Cot Keueung, bai peuriksa hana KTP, ka kon Cot Keueung, pam, itampa. Aneuk pengenalan identitas. Geutanyoe tawoe bak Allah na identitas. Sidroe ureuëng watée maté geupeusôk pakaian ija gafan putéh nyan. Daerah nyoe kiban? Saban putéh. Meusi bék tapeugét putéh hanjeuet. Tapeugét ija gafan ijo, kan jeuet cit kan? Jeuet. Tapi meunyoe ijo teungku cit ka hana meu'oh laju. Tingkat maté sidroe ureuëng pakai ija gafan ijo, maté geuh nyan hana jeulaih jeuet keu poncong. Poncong ijo, ya teuh. Pakon geutanyoe ya keu poncong? Karena poncong nyan putéh. Ya kan? Meunyoe putéh cit ka ya teuh. Tapi meunyoe ijo teungku jeuet keu poncong, ibeudôh poncong, igrôp-grôp lam gampông sidroe tayo. Ikhém ureuëng lakée pruet. Di poncong pih hék igrôp-grôp ikheun tawoe lam kubu teuh na cit. Ha? Meunyoe meunan sidroe ureuëng geuwoe bak Allah Taala pakaian putéh, maka hinoe geubeudôh geujak u tanoh suci, di tanoh suci nyan bandum sôk pakaian putéh, itu identitas. Watée maté sidroe ureuëng geuikat taloe limong krek, ka nyo? Nyo. Sidroe ureuëng watée maté geuikat taloe limong krek, bak ulée, bak badan lhée krek, bak gaki sikrek. Limong krek taloe, walau watée lôb lam kubu dudoe geuplôh lom taloe nyan. Geuplôh lé geuikat, geuplôh, tapi taloe-taloe nyan tinggai. Keupeue geuikat taloe limong krek? Keutanda geupeugah bak malaikat, "Hai malaikat," geupeugah lé Teungku Imum, "Hai malaikat, manyét nyang lôn kirém bak droeneuh nyoe ureuëng Islam. Keutanda ureuëng Islam na seumayang siuroe simalam limong boh watée. Tanda na seumayang limong boh watée, lôn ikat taloe limong krek." Geujaweueb lé sidroe ureuëng, "Teungku, na ureuëng gampông nyoe dua goe geuseumayang, Maghrib ngon Isya tok, pakri Teungku dua krek ikat." Ikat ulée, ikat gaki. Geuseuôt lom, "Teungku, nyang pat ureuëng bak sagoe dayah Teungku meusigoe hana geuseumayang, pakri Teungku ka keuh hana payah ikat, lipat keu timphan, culok ju dalam." Keupeue tajak peungeuet-peungeuet malaikat? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka? Meunyoe meunan nyoe identitas. Nyang keujeuet meunyoe bak lôn neupeugah nyang paih KTP cit tapeureugam bak jaroe manyét. Bak tapeureugam bak jaroe manyét, watée geutanyong lam kubu, "Man rabbuka?" Bék tajaweueb-jaweueb, "Man rabbuka?" tanyong malaikat, tapeuleumah ju KTP, Islam. Identitas. Meunyoe meunan nikmat that geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Alheuh nyan nikmat lom, nikmat iman, nikmat Islam, juga nikmat-nikmat nyang laén nyang geubri lé Allah nyang han ék takira. Dilikot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid atau ulama-ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, serta ulama-ulama yang muktabar. Yang mulia dan yang terhormat, kata-kata ikraman wa hormat kepada seluruh hadirin Maulid Nabi lagée ka meutuléh. Nyoe keu na ureuëng Pidie lam kawan kan? Na, hanjeuet hana ureuëng Pidie pat nyang hana, mu Cina tajak pih na. Ha, kan? Ureuëng Pidie teumasok masyarakat terbesar di dunia. Ho-ho nyang tajak na ureuëng Pidie. Di Pidie, Teungku, nyoe, meunyoe di Pidie, nyoe hana lé mulod. Ureuëng Pidie geupeugah mulod 100 uroe. I geutanyoe meunoe tadong. Hai meunyoe nyoe hana salah cit, tapi tanyoe hana tateupat pat dasar nyan. I tanyoe tadong rab buleuen. Buleuen Mulod Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Jadi meunyoe tahafai nyoe kan meunyoe 30 uroe sibuleuen sama dengan kan 4 buleuen. Jadi meunyoe 30 uroe sibuleuen, 3 kali 4, 12. Berarti meunyoe 12, 120 uroe Mulod. Tapi ureuëng Pidie geupeugah 100. Nyoe 20 uroe teuk nyoe ho tapuwoe. Sedangkan Rajab galai tamong. Nyoe ka galai tamong Rajab. Nyoe Jumadil Akhir. Nyoe 20 uroe nyang terakhir nyoe ho tapuwoe, peue masa transisi. Hana tuho puwoe nyoe. Jadi meunyoe bak lôn neutanyong, meunoe lôn jaweueb. Geutanyoe watée nyoe Teungku lagée ureuëng seumayang. Ureuëng seumayang, meunyoe galom itamong watée asa kan leuho sabe-sabe. Meusi itamong asa poh 4, berarti siteungoh 4 mantong nyan, sigalom poh 4 ka keuh leuho sabe-sabe. Meunyoe galom meugreb, ka keuh asa sabe-sabe. Meunyoe galom isya, ka keuh meugreb. Meunyoe galom suboh, isya sabe-sabe. Tapi saboh teuk bék tatamah, meunyoe galom leuho, suboh sabe-sabe nyan nyang bék. Bék sampai tanyoe poh teungoh sa mantong suboh, Allahumma hdini fiman hadait. Nah, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tadong silapeh teuk. Andai kata malam nyoe meusi tapeugah kon Mulod. Tapeugah cerita lahé Nabi. Cerita lahé Nabi lôn tuan rasa hana meucéh buleuen Mulod tapeugah cerita. Meusi tacerita lam puasa kon jeuet cit. Peue salah teuma? Nyang hanjeuet lam puasa takhanduri uroe hana soe pajoh. Meunyoe malam peue masalah? Meunyoe meunan Teungku, tapeugah keu cerita Nabi, asai tapeugah cerita Nabi, taeu lé sidroe ulama di dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab nyang na hanteuk woe dayah kalon beuh, eu jilid-jilid keudroe hana peugah lumbôi. Ngat neuseutôt. Geupeugah lé sidroe ulama nan gobnyan Sarasukti, "Man qasada maudhi'an yaqra'u fihi maulidin Nabi, faqad qasada raudhah min riyadil jannah." Soe mantong nyang ikasat bak saboh teumpat, iniet lam até jak bak saboh teumpat. Bak teumpat nyan, yaqra'u fihi maulidin Nabi, ibaca cerita Nabi, faqad qasada raudhah min riyadil jannah, sungguh ureuëng nyan ka geujak bak keubon syuru. Nyan, nyan ka hana cerita keu Mulod, ya. Hana peugah cerita khanduri, tajak bak saboh teumpat, na ureuëng peugah cerita Nabi, geutanyoe ka rôh lam keubon syeuruga. Meunyoe meunan malam nyoe tapeugah cerita, lôn tuan tukang cerita, droeneuh jak, geutanyoe ka na lam keubon syeuruga. Nyan keulebihan. Buka. Meunyoe taeu uroe nyoe, nyoe cerita Nabi Muhammad nyoe cit sabe-sabe payah tapeugah cerita, payah tapeugah bak ureuëng. Pakon payah tapeugah? Aci neu. Di Aceh jameun dua boh aliran sagai, ban dua boh aliran nyoe hana damé geutanyoe. Hana damé aliran nyoe. Nyang peurtama aliran di Aceh jameun nyoe diakui lé peumeurintah, tapi geutanyoe teutap tagleng gaki ata droe teuh. Nyang peurtama Ahlu Sunnah wal Jamaah. Nyang keudua di Aceh Muhammadiyah. Na awak Muhammadiyah lam kawan? Ha. Sang lôn tuan rasa hana, sebab Muhammadiyah jih hanjeuet khanduri mulod. Ha. Di geutanyoe ahli sunnah wal jamaah takhanduri mulod, di Muhammadiyah hanjeuet khanduri mulod. Nyan Muhammadiyah, gohlom Muhammad Taib. Le Muhammad laén di Aceh, Muhammad Husein, Muhammad Yakub. Tatakot na Muhammad, jangankan mulod, bubu hanjeuet pajoh, payah pajoh ék mandum. Geuta gawat ka. Itanyoe ék tingkat nyan mantong Muhammadiyah, teungku. Muhammadiyah. Awaknyan ci neu-eu ban tajak jameun, tabeudôh tacok honda, tabeurangkat, tajak, ta-eu rumoh sikula saboh ituléh SMP Muhammadiyah. Ya kan? Tajak lom, meureumpok SMA Muhammadiyah. Atau meureumpok saboh meuseujid, ituléh bak meuseujid, Masjid Muhammadiyah. Sampoe uroe nyoe na. Muhammadiyah ituléh, geutanyoe ahli sunnah wal jamaah hana tatuléh. Na tuléh. Itanyoe na tom neu-eu rumoh sikula meutuléh SD Ahli Sunnah wal Jamaah. Na? Hana. Masjid Ahli Sunnah wal Jamaah. Na? Aci jak bak dayah tanyoe, nyoe pat dayah hai gampéng atau ulama teuk, ci neu-eu tulésan, na meutuléh Dayah Darul Mu'arif Ahli Sunnah wal Jamaah. Na? Hana. Nyang keujeuet meunyoe bak lôn, Teungku, ukeue payah tuléh. Meuseujid-meuseujid payah tuléh Masjid Ahli Sunnah wal Jamaah, peue meusinan meuseujid Darul Falah macam dum tuléh ju. Darul Falah, Ahli Sunnah wal Jamaah. Pesantren-pesantren payah tuléh nyan. Meunyoe hana tatuléh, uroe nyoe di Aceh Teungku aliran hana meukeudeupu pih ka. LDII na di Aceh. Syiah na di Aceh. Wahabi na di Aceh. Gafatar na di Aceh. Ahmadiyah, aliran Muhammad Ahmad Musaddiq, keunan? Ahmadiyah. Ahmadiyah nyoe imeunabi keu Ahmad Musaddiq. Ahmad Musaddiq nyang ka idrop uroe nyan di Jawa, keunan? Mengaku droe sebagai nabi, ka idrop di Kapolres. Di Kapolres pih hana jiteupeue di Jawa, nabi-nabi idrop. Nyan Ahmad Musaddiq, nyan cukôp brôk hi ureuëng, oh, meukeureupeue meunan ureuëng ka tuha. Padahai dalam cerita, ubena nabi-nabi nyan lagak-lagak ureuëng. Mandum nabi hana nyang hana gét. Nabi tari-tari, makhluk pilihan geupeugah lé Allah. Ahmad Musaddiq nyan cukôp brôk hi. Ahmad Musaddiq nyan Teungku, nyan lôn peugah Ahmad Musaddiq, nyang peugah droe nabi nyang di Jawa nyan. Nyan Ahmad Musaddiq nyan meunyoe idong ngon lôn, 10 goe ganteng lôn. Nyo. Hai meunoe lôn peugah, lôn hana ganteng, bèk salah. Lôn hana ganteng, tapi lôn ngon jih seumpat ganteng lôn, berarti brôk that jih, nyang meunan lôn peugah. Nyan. Jadi di Aceh na ureuëng nyang beraliran deungon nyan. Ahmadiyah, Muhammadiyah, Gafatar, Wahabi, Syiah, LDII, hana ka teupeu-teupeu aliran uroe nyoe di Aceh. Na. Teuma meunoe hana that berkembang lom, tapi bak-bak saboh teumpat ka berkembang. Meunyoe daerah-daerah Meulaboh keudeh, daerah Meulaboh, daerah-daerah Beutong keudeh, na aliran lom nyang model jak waji u daerah peue keunan di Beutong, daerah hana teupeue nan. Pokok jih asai ka jak keunan bak teumpat nyan, nyan ka kira jak u Tanoh Suci. Ka kira jak waji, awaknyan keunan Tanoh Suci. Padahai dak meudeh, hai tem jak u Tanoh Suci jih, jak u Tanoh Mirah mantong. Peubuet keunan, lheueh peulutueng ikheun, peulutueng. Nyan haji awaknyan. Nyan macam aliran ka. Meunyoe meunan di Aceh payah tuléh. Payah tuléh ukeue, supaya bèk icok lé gob. Aci neu-eu ka mulai icok lé gob. Masjid Banda Aceh, nyan, masjid tanyoe uroe nyoe. Masjid kebanggaan ureuëng Aceh, ka seumpat icok lé gob uroe nyan kon. Khutubah uroe nyan hana payah ulang lé, seumayang taraweh inan ka mulai 8, lheueh seumayang hana lé meudoa, meumada ngon pidato-pidato sagai 12 minét, dong inan peugah nyan dua krek, ka jeuet meunan laju. Nyan, uroe nyan beudôh geutanyoe ureuëng dayah ramé-ramé, jak lakée teuh pulang. Jak lakée pulang. Meunyoe bak lôn nyan lakée pulang uroe nyan pih nyan meunyoe malée teuh. Pakon malée, ata droe talakée bak gob. Ijih nyang talakée ata gob. Ata gob talakée, teuh boh limeng dua boh nyan ka ata gob. Neubi boh kuyun dua boh nyan ata gob. Ata droe teuh kon talakée, Teungku. Ureuëng duek di dalam meunyoe hana paih lé, meusti hana paih tayue teubiet. Hai tem teubiet, tasilak i luwa tatrom i. Peue talakée-lakée ata droe teuh. Tapeugah nyoe meuseujid, meuseujid kamoe. Meunyoe hana ka patéh lagée ulama dayah peugah, kaya lét ma keuh. Meunan ju. Itanyoe kon uroe nyan. Sehingga uroe nyoe yue teken bak gubernur, hana gubernur, teken lé Mualem. Watée teken, lôn kalon peuleumah bak-bak koran, bak-bak HP, cok Mualem tingku-tingku peuduek ateueh bahu gulam-gulam. Pahlawan Aswaja. Pane pahlawan ata droe keudroe tacok? Iji pahlawan ata gob, gereja-gereja di Aceh tayue tôb, nyan baru pahlawan. Meunyoe peukira nyan pahlawan, leubeh pahlawan ureuëng nyoe awak dayah nyoe. Nyan mandum pahlawan awak nyan teuka peutheun agama. Mualem teken, teuka meunyoe teken mantong keu jeuet ku. Peutheun agama jeuet. Peutheun agama uroe nyoe, meurunoe agama, peurunoe agama, keu ureuëng bék tamong aliran sesat. Nyan baru pahlawan. Lagée makna mualem uroe nyoe. Mualem orang yang mengajarkan, burung peurunoe laén. I kamoe awak dayah nyoe rata peurunoe aneuk miet. Nyan keu mualem sampoe nyoe hat. Ilôn ka hék, udah toh karab kupiôh tadi. Hana keu mualem deh. I kamoe kon nyan peureulée sabab. I kamoe dah hana ikheun jeuet. Nyang ikheun pahlawan tanpa tanda jasa, nyan keu ureuëng dayah. Hana jasa teupeu. Peue nyang ka ibi lé peumeurintah keu geutanyoe ureuëng dayah uroe nyoe? Barô ibi teungku nyang keu ukeue, ukeue asai ka nak piléh-piléh, ya ibi nyang kalender jak tipék-tipék lam. Keu kamoe ureuëng beuet peue ka ibi? Lôn tuan 20 thon leubeh, karena 25 thon lôn jak ceuramah-ceuramah. Sigoe ngon Teungku Yusri Putéh nyan saboh leting lôn tuan jak ceuramah sampoe nyoe hat. Peue ka ibi? Hana sapeue pih. Nyan keuh pahlawan tanpa tanda jasa. Kamoe uroe nyoe pendakwah di Aceh, pendakwah top. Nyan top nyan kon terkenal, top, TOP. Nyan TOP, nyan top. Berarti pendakwah top tanpa ongkos pigi kamoe nyan. Hana ijok ongkos, jak cit kamoe. Itelepon lé ureuëng, "Teungku, kamoe preh di Banda Aceh, beudôh kamoe mita péng, jak keudroe kamoe." Nyan top, tanpa ongkos pigi kamoe. Hana ijok seudeukah pigi kamoe. Ha, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan ci neueu payah tapeugah lom keu ceurita lahé Nabi uroe nyoe. Nyoe tatakot ukeue han itong lé teungku nyoe ceurita maulud, maulud han itong lé. Uroe nyoe bacut-bacut ureuëng ka han itong agama. Aci neueu saboh contoh nyang paleng toh. Meunyoe meuseujid ka icok lé gob, ureuëng lam meuseujid karab habéh icok lé gob uroe nyoe. Ureuëng lam meuseujid, aci neueu maka uroe nyoe taseumayang suboh, seumayang isya, seumayang maghrib, padum droe ureuëng lam meuseujid. Nyang keu laén ka habéh icok lé gob. Jadi icok nyan meunoe teungku, lagée aneuëk tanyoe uroe nyoe, bu tabi bajée tabloe, tapi i dalam ulée jih memori gob that. Lagée tanyoe na HP teungku. Tanyoe na HP, memori-memori gob, teuh tapudeb meuheuet lagu droe, lagu gob ipeuta. Memori gob, ho-ho nyang taeu memori gob. Taneueu foto droe, teuh foto gob i dalam. Aneuëk geutanyoe uroe nyoe lagée nyan teungku, ulée jih ka ipasang memori gob. Ci neueu satu contoh lôn peugah memori gob. Ureuëng Aceh jameun geuseugot ôk ureuëng agam, meuprinsip. Dari uneuen geusebeng wie. Atau dari wie geuplah uneuen, geusebeng meunoe, geusebeng ôk kan? Nyan ureuëng agam. Meunyoe ureuëng inong supaya bék saban ngon ureuëng agam geuplah teungoh. Nyan, ureuëng Aceh jameun, jadi bék saban ureuëng inong ngon ureuëng agam. Uroe nyoe watée rayeuk aneuëk geutanyoe iseugot ôk ci neueu, uneuen kon, wie kon, iplah teungoh kon, ipeudong laén bak teungoh, teupo aliran. Ka ya? Jameun ayah geutanyoe geuseugot ôk dari keue keudeh u likot. Aneuëk geutanyoe uroe nyoe dari likot u keue iseugot. Aneuëk ka memori laén. Artinya memori gob ka itamong dalam. Maka han itueng lé lagée jameun. Nyang tatakotkan ukeue mulod-mulod han itueng cit. Jameun ureuëng nyang na dicet keueung lakée meuáh. Yoh galom maju cet keueung nyoe teungku, yoh galom maju mantong uteuen raya jinoe. Ureuëng Aceh jameun galom maju teungku nyan. Padahai kan Banda Aceh nyoe galom hebat watée nyan. Tapi han geujeuet jak teungku, meuéh ulée kareng han geujeuet jak meunyoe ileue meutampai. Ileue meutampai ho geujak u blang. Ileue nyang meutampai-tampai ho geujak u krueng. Ileue meutampai nyan ho geujak u glé. U kota han geujeuet jak ngon sileue meutampai. Uroe nyoe teungku ibeudôh ijak u keudè ileue meutampai bloe. Isok sileue meutampai ban saboh nyan ijak. Nyan. Menandakan han itueng lé teungku. Ayah jih nyan malée jameun, tapi jih uroe nyoe hana lé malée. Maka nyoe keuh tanda bahwa memori gob ka ilôp lam ulée tanyoe. Aci neupeubeuet middle bacut. Oh, nyan efek jih neupeubeuet, efek. Satu. Ya. Ambek pedih tak tu, tulông hana apa. Bukan. Meunyoe meunan payah tacerita lom lahé Nabi. Ci neueu cerita keu lahé Nabi. Nyoe malam nyoe keusoe lôn cerita nan tusoe. Tapeugah cerita lahé Nabi malam nyoe keu ureuëng nyang tem khanduri mulod, nyang han tem hana peugah. Seubab ureuëng hana tem teungku adat takheun hadih, takheun ayat, teutang patéh nyan. Meusti takheun ayat, takheun hadih, ya mantong. Sebenarnya lagée ureuëng tanyong uroe nyoe, geutanyong uroe nyoe meunoe geutanyong, "Teungku, na ayat Teungku nyang geupeurintah khauri mulod, na hadih khauri mulod Teungku?" Nyan geutanyong. Meunyoe uroe nyoe lôn tuan rasa mantong tatanyong nyan masalah, ukoe pungo ureuëng tanyong. Hai. Inoe bak dayah nyoe na khauri mulod peue hana? Khauri. Di Ulée Titi, di Lam Ateueng, nyan mandum ulama, Abu Meukah, Abu Madinah, Abu Ulée Titi, Abu Lam Ateueng, kan? Inoe di Banda Aceh. Meunyoe tapeuék keudeh Abon Teulimum, keudeh. Abon Teulimum, Walid Hasanon, Samalanga, kita, nyan ubena nyan ulama-ulama nyang ka taakui lé ureuëng Aceh. Ka geuakui nyan sebagai ulama. Ubena ulama nyan geukhanduri mulod. Na payah tanyong ayat lom. Meunyoe mantong tanyong ayat, ukoe pungo ureuëng. Nyang keu nyan ayat hai, nyang keu nyan hadis. Abu nyoe pat nyan keu hadis. Abu di Lam Ateueng nyan hadis Nabi nyan. Abu Ulée Titi, peue nyang geupeugah lé ureuëng nyan Nabi neukheun. Geuyue ikot ulama. Al ulama'u warasatul anbiya. Ulama nyan waréh Nabi nyan, syedara Nabi meunyoe takheun nyoe. Meunyoe meunan peue nyang geupeubuet lé ulama, tapeubuet lé geutanyoe. Hana payah lé hadih-hadih nyan. Tanyoe teutajak bak khanduri gob kan, bék tatanyong gob teumagun. Bék watée trok bak khanduri gob tanyong nyoe, si kaméng nyoe na neuboh campli, na neuboh bawang, na neuboh lada, keupeue tanyong nyan? Tugaih geutanyoe, hah babah uet. Eh, ta'uet, ta'uet, hai ta'uet, pigi kejar mamakmu sana, tajak lét ma teukeudi. Ka lheueh gob tagun, bék lé tajak tanyong peue-peue neuboh di dalam. Ureuëng tagun ahli that ka. Bak nyang kureueng beuôk, kureueng sira, talakée sira mantong, bék tanyong lé kiban cara tagun. Meunyoe meunan ka lheueh geutagun lé ulama, nyoe peue nyang tapeulaku uroe nyoe, khanduri mulod, Isra Mi'raj, taraweh la 20, nyan khutubah nyan payah ulang, nyan ka lheueh geutagun lé ulama tinggai uet-uet. Ha, ta'uet tajak lét ku teuh. Bék lé tajak dawa nyan. Neu-eu lôn peugah saboh cuntoh. Saboh cuntoh sidroe ureuëng geutanyong, "Teungku, meusi nyoe lôn peugah saboh dialog, acin deungoe droeneuh, mudah-mudahan jeuet keu iéleumé teuh." Sidroe ureuëng geutanyong, "Teungku, na ayat Quran nyang geupeurintah khanduri mulod?" Meusi geutanyong bak lôn. Nyan lôn jaweueb, "Hana." "Hana ayat, Teungku?" "Hana." "Meunyoe hana ayat Quran, na hadis Nabi nyang geupeurintah khanduri mulod?" "Hana cit." "Meunyoe hana, keupeue cit khanduri, Teungku?" Ah, meunyoe nyan neutanyong, lôn jaweueb, nyoe lôn tanyong ilôn. Na ayat Quran nyang geutham khauri mulod? Ci kheun saboh. Soe nyang jeuet ci ék keunoe sigoe buka Quran leumboi padum nyang geutham khauri mulod. Lôn tanyong lom, na hadis Nabi nyang geutham khauri mulod? Hana, meunyoe meunan geuyue pih tan, geutham pih han, peubuet laju. Geutôi lé ureuëng, han jeuet peubuet, Teungku, hana lam Quran, hai geutham pih hana. Meunyoe beuna mandum lam Quran, lam hadis, Teungku, beuna mandum, cukôp jai desya geutanyoe. Cukôp le desya geutanyoe, uroe nyoe peue nyang tapeubuet hana lam Quran, hana lam hadis. Satu contoh, hai, jak u blang, na ayat Quran geupeurintah jak u blang? Na tom neuteumeung ayat Quran nyang geupeugah meunoe, "Pergilah kamu ke sawah, jangan lupa muu dan tak ateueng." Nah, meunyoe meunan ureuëng di Aceh mandum geujak u blang, mandum lam nuraka, pasti. Nyang ma-ma ureuëng peugah nyan lam nuraka. Nyan nyang peugah han jeuet khauri mulod. Hai, keunoe neu-eu, nyoe peue-peue nyang na uroe malam nyoe mandum jeuet keu contoh. Hai, nyoe pat bak ikeue lôn na boh u saboh. Na ayat Quran nyang geupeurintah geuyue ék u? Hadis Nabi nyang geupeurintah geuyue ék u na? Hana, meunyoe meunan geuyue pih tan, geutham pih han. Seulama buet nyang tapeubuet nyoe hana menyalahi deungon akhirat, silakan. Pakai HP nyang hana lam Quran. Pakailah HP Nokia. Dalam hadis geupeugah lom, "Jangan pakai Nokia, pakai Samsung saja karena ada Androidnya." Iji selama tidak mengganggu akhirat, leubeh-leubeh buet nyan meunyoe bermanfaat u akhirat, silakan. Satu contoh. Satu contoh bermanfaat u akhirat. Keunoe neu. Ureuëng ék u nyoe, nyang ureuëng ék u malam nyoe nyang geupot u nyoe, tatanyong bak ureuëng nyang watée geuék bunoe, "Keupeue neuék u?" Na geujaweueb, lôn jak mita sinyal HP cong bak u. Hana kan? Ban tatanyong bak gobnyan, "Keupeue neuék u?" "Keuneuk pot u muda." "Keupeue u muda?" "Keu teungku dakwah." "Keupeue teungku dakwah?" "Ngat mangat iteubiet su geuh, ngat bèk paro su geuh, ngat ék geudakwah." Lôn tanyong, dakwah nyoe na manfaat u akhirat? Manfaat. Meunyoe meunan hana dosa ureuëng ék u. Meunyoe meunan walau hana bak ayat, hana bak hadis, silakan ék u dan silakan jieb ie u, ya. Hai nyan contoh. Ya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, jak u blang na manfaat u akhirat? Manfaat. Pakon manfaat u akhirat? Ngon tajak u blang na padé, na padé na breueh, na breueh na bu, tapajoh bu sehat badan, teuga tuboh teuh ék taibadat. Meunyoe meunan jak u blang nyoe wasail ibadat. Meunyoe kheun ureuëng beuet, atau saboh jalan nyang menunjang atau mendukung keu ibadat, silakan jak u blang. Geutanyong lé sidroe ureuëng, jak u laôt na manfaat u akhirat? Jak u laôt nyan peureulée nangkot, tée nangkot ék tapajoh bu, tapajoh bu juga teuga tuboh ék ibadat. Silakan jak u laôt, walau hana hadis, hana ayat. Geutanyong lé ureuëng, peugét jalan na manfaat u akhirat? Ngon gét jalan mudah silaturahmi, ngon gét jalan mudah tajak sambong silaturahmi, tajak dan sebagainya, tajak u meuseujid, tajak u dayah. Meunyoe meunan peugét jalan nyan manfaat u akhi, nya meunan cara peugét. Seuôt lé ureuëng, meunyoe lagée nyan teungku mandum manfaat u akhirat. Ukon. Na cit nyang hana manfaat u akhirat, nyan barô dosa. Contoh, meu'en bola na manfaat u akhirat? Hana. Nyan meu'en bola hana manfaat u akhirat. Maka bak bola ipeugét piala dunia, hantom ipeugét piala akhirat. Meu'en bola meunyoe bak lôn neutanyong dosa rayeuk. Nyoe teungoh lawét nyoe teungoh sibok keu bola ureuëng. Nyang keu maksiat luar biasa ureuëng nyoe. Aci neueu dosa ureuëng meu'en bola. Meunyoe lôn atô teungku nyoe simalam beungoh han teumeung peugah keu mulot. Dosa ureuëng meu'en bola nyang peurtama sôk siluweue puntông. Buka aurat, buka aurat dosa rayeuk, kon dosa ubeut, neutanyong pat dayah. Meunyoe meunan ureuëng meu'en bola sôk siluweue puntông. Na tom neueu ureuëng meu'en bola sôk jakrong. Awak dayah meu'en. Awak dayah nyan kon meu'en beujih, meu'en keu gura-gura nyan. Ngon jakrong meu'en. Tapi nyang meu'en biet-biet kon sôk siluweue puntông. Maka uroe nyoe peumeurintah ipeugét stadion, watée ipeugét stadion, ibeudôh ureuëng ijak keunan, jibuka aurat mandum, nyan dosa rayeuk peumeurintah. Ureuëng nyang bantu-bantu peugét stadion dosa rayeuk. Sebab umumnya bak meu'en bola ibuka aurat. Ahli nyan meu'en bola nyan tinggai ibadat. Ureuëng meu'en bola nyan hana seumayang nyan. Imeu'en bola uroe nyoe meusti dua boh klub meu'en. Mulai poh 3, mulai siteungoh 7 piôh. Pajan seumayang asa? Hana, hantom tadeungoe sebab lam lapangan bola, meunan trok watée asa, yue priet lé juri. Pip! Kepada seluruh para pemain, waktu asa ka itamong, mari taseumayang jamaah bersama-sama. Hana. Meunyoe meunan jih hana seumayang. Gara-gara jih hana seumayang, meutamon ureuëng keunan jak mandum hana seumayang, sama deungon jih jahé murakab. Artinya jahé droe pakat gob. Nyang ubena ureuëng jak nonton dosa mandum. Ureuëng meu'en dosa. Nyang leubeh rayeuk panitia dosa. Nyang panitia bola meuék gangke dosa. Meunyoe meunan malam nyoe, teungku mandum meureumpok pahala. Nyang peurtama, pahala panitia peugét dakwah. Nyang keudua, ureuëng bantu dakwah. Ahli nyan ureuëng peugét-peugét nyoe, ureuëng jak bak dakwah. Nyoe mandum meureumpok pahala, trok bak ureuëng parkir malam nyoe meureumpok pahala. Nyan lé dakwah. Di dakwah dua macam. Dakwah kepada buet gét, dakwah kepada buet brok. Meunyoe meunan, meu'en bola, dakwah bak buet brok. Nyang keujeuet mandum meureumpok dosa. Nyang trok bak ureuëng parkir nyang jak jaga Honda nyang bak meu'en bola, dosa. Pakon? Jak jaga ata ureuëng bak maksiat. Ridha kepada maksiat, maksiat jih. Ahli nyan judi paleng rayeuk meu'en bola. Nyan asai ka meu'en bola teungku meutaroh, leubeh-leubeh meu'en bak TV neu, nyan padahai meutameu'en dan nyoe. Tapi uroe nyoe malam meutamon ureuëng bak TV. Duek nonton nyang kaya-kaya meutaroh sineuk aneuk kunci moto. Oh, gasien bacut, sineuk aneuk kunci Honda. Na nyang gasien lom, sineuk aneuk kunci tangen, aneuk kunci gari. Na nyang gasien lom, aneuk kunci mantong hana boh, ilée teupo aneuk kunci geucok. Nyan, nyan bang geudong siap geudong, tumpang geuieng geudayang, soe meu'en malam nyoe. Barca lawan Madrid, bereh, bereh, bereh. Nyang meunyoe na aneuk miet geukheun, "Pinah kah, ya?" Neuk duek peusimban sigoe. Nyang meunyoe meu'en bola teungoh malam, na nyang geupeugah bak peurumoh geuh nyoe poh 2 tapeugah lôn. Tanyong lé peurumoh, "Keupeue?" "Keuneuk nonton bola terakhir malam nyoe." Lôn tanyong bak droeneuh nyang ka trok malam nyoe ureueng inong. Hai, na tom peureunah geupeugah lé lakoe nyoe ubé nyang ka trok malam nyoe. Na tom peureunah geukheun lé lakoe poh teungoh 3 tapeugah lôn malam nyoe keuneuk seumayang tahajud. Na pat takeuwab. Nah, ni. Bak tahajud, hantom peureunah geuamanah bak peurumoh geuh, tapi main bola na nyang geuamanah. Tapeugah ku poh-poh 2, keuneuk eu bola malam nyoe. Ladôm awai ju geujak bak keudè, bèk teungeut di rumoh. Peureulèe that, dan that lagèe preh Lailatul Qadar. Nyan kalon, nyang keudong laju sab, bang geu-eu soe meu'en. Oh, Madrid, Madrid bereh. Geutanyong lom, na meu'en apa do lom? Jadi Cristiano Ronaldo na istilah bak ureueng Aceh, apa do. Jadi watèe geukheun apa do, sang-sang ka do yah geuh. Bangga geuh ngon Cristiano Ronaldo. Leubeh-leubeh na aneuk Aceh saboh nyoe. Hajan Cristiano Ronaldo ka na aneuk Banda Aceh nyoe. Ah, i Martunih kan? I Martunih sajan Cristiano Ronaldo. Nyan bangga ureueng Aceh. Nyan meunyoe iwoe Martunih keunoe, oh, mangku. Nyan sang rata lapangan ijak, oh, ma rata ureueng jak poto ngon i Martunih. Aneuk keumuen Cristiano Ronaldo. Ah, padahai ureueng Aceh hantom geuseumike meunoe. Aci neuduek neuseumike meunoe. Hai. Jinoe si Martunih sajan Cristiano Ronaldo. Lôn tanyong, i Cristiano Ronaldo na tom ijak bak Samadiyah? Nah, i Cristiano Ronaldo na tom ijak u dayah malam? Na tom ijak u meuseujid? Meunyoe meunan ho ijak? Teuntèe jih Kristian, jih Kristen, teuntèe ijak bak gereja. Meunyoe meunan ci neuseumike sigoe Martunih padum goe ka iba u gereja? Nyan ukeue teungku memori si Martunih ka ipasang memori gob. Nyoe lagèe lôn peugah bunoe. Nyoe meusi, nyoe bayangan geutanyoe. Andai kata uroe nyoe si Martunih ka ididik ideh ka jeuet keu Kristen. Ka ipeutamong gereja ka macam dum. Ukeue ipuwoe si Martunih u Banda Aceh. Watèe iwoe i Martunih ka jak meu'en bola lé phon kareuna ka carông. Ah, ukeue ikirém péng lé si Cristiano Ronaldo keunoe u Aceh, iyue peugöt gereja di Aceh. Untuk peudong gereja di Aceh, paki. Geuseuôt lé ureueng Aceh nyang na jih bacut lam kawan. Ikém nyang peudong gereja nyang parang nyoe kuda, ék punggong neuh. Meunyoe ipeugöt gereja, kutrom bak jumoh, ikon kukon. Uroe nyoe tapeugah jeuet barang kapeue ngon péng talo ureueng Aceh. Jameun kon talo ureueng Aceh ngon péng. Beulanda jameun watèe iba meuriam deukuk itimbak ureueng Aceh, bum, itiek aneuk bom, geuplueng ureueng Aceh lam peureudèe trieng. Maka cukôp hék iseutôt ureueng Aceh. Lam peureudèe trieng geumeusom, maka trieng di Aceh jameun cukôp le. Meunyoe neujak u Sigli daerah Lueng Putu, binéh jalan trieng meudroe sampoe uroe nyoe mantong. Jadi hana tuho seutôt lé Beulanda. Beudôh lé ureueng nyan geuteubiet lé lam peureudèe trieng bak lé geupoh Beulanda. Dudoe seumike Beulanda han keumah ureueng Aceh. Meunyoe meunan balek cara. Iwoe Beulanda jiduek meuthon seumike kiban cara tapeutalo ureueng Aceh, rupanya iba aju péng Grik. Icok péng ting-ting nyang péng Grik teungku, ipasoe lam meuriam, itimbak. Kon lé itimbak ureueng, lam peureudèe trieng itimbak. Bum, itimbak. Keurutam-keurutung ipo péng lam peureudèe trieng. Watèe geujeungök lé ureueng, oh, huma péng lagèe. Geukheun bak ureueng Aceh laén, asah parang beutajam. Watèe lheueh asah parang kon lé lét Beulanda, ka cah trieng. Cah trieng bak teumpat geumeusom, geucah peungeuh, geupeusapat péng. Ijak Beulanda ukeue hana pat meusom lé. Tinggai timbak tam tum talo ureueng Aceh. Ha, ni rupanya talo ureueng Aceh ngon péng. Uroe nyoe nyang keu meunan. Soe nyang raya su baroekon, tanyoe tameusadeue likot ureueng nyan, tameusom likot ureueng nyan. Nyan keuh ureueng nyan itimbak ngon péng. Watèe geujak ubé raya su, "Meuageuh Aceh merdeka, merdeka! Ureueng Aceh beuh merdeka!" Ikheun lé ureueng watèe, "Hai, empat péng 20 juta." Geutôi, "Ma keuh péng togok-togok, oke, empat 50." Empat cok 100. Nyan su beuet laju, beuet laju. Bèk ya togok-togok gob keunoe. Iculok ju 500 juta nyan hana teubiet su lé. Ya kan? Uroe jih kan puata peugah hareuem hormat Pancasila. Ulama Cina, ulama han geujeuet fatwa bahwa Pancasila nyan hareuem. Uroe nyoe ureueng keu nyan, ureueng nyan tiep beungoh hormat Pancasila. Uroe jih kan hareuem tahormat bendera merah putih. Uroe nyoe nyang peugah hareuem nyan, ureueng nyan tiep uroe hormat bendera merah putih. Nyang keujeuet maka lôn peugah uroe nyoe nyang keu nyan Aceh. Hareuem yoh gohlom ijok péng. Bangkai jok péng. Hareuem pinang batagoe, hareuem bacut. Nah, ka hareuem bacut. Ureueng jih hareuem that. Nyang keujeuet meunyoe di Aceh nyoe ipeugah hanjeuet peudong gereja, ilôn han kupatéh. Han kupatéh. Ukeue Teungku siap ineuk peudong gereja, soe tukang teken, nyang bak ureueng teken ilée, culok péng 200 miliar, seuôt ju kah keu, nggak apa-apa, dirikan aja lah. Tapi jangan besar kali pun. Alasan ka peugah nyoe ka ilakée lé negara internasional. Nyoe adalah hak asasi manusia, tidak bisa kita itu toleransi beragama di bawah lindungan Pancasila. Eh, di bawah ke. Hai keu ternyata barosa jih dumna le gereja di Singkil nyang ilegal, nyang legal cit ka lheueh na. Nyang ilegal dum idong gereja hana ka beutôi. Nyang keujeuet kon, kon. Maka nyang yo geutanyoe nyoe keuh Teungku ikirém péng lé Cristiano Ronaldo peugöt gereja di Aceh, i Martuni si ka jeuet. Ka jih u dalam paki, ciduek seumiké dah. Nyang keujeuet meunyoe bak lôn uroe nyoe Teungku payah taseumiké geutanyoe ureueng nyang na di Banda Aceh, bak peumimpin uroe nyoe meunyoe na leumboi HP si Martuni nyan, payah tatelepon tayue woe. Si Martuni nyang sajan Cristiano Ronaldo, meunyoe na leumboi HP, Teungku telepon, tapeugah bak Martuni, "Martuni, woe aneuk meutuwah, woe laju aneuk, bèk lé sajan apa dua, apalah geupreh kah sampai meuseujid." Nah, meunyoe meunan nyang peureulèe peugah, nyang peureulèe lôn peugah, meu'en bola hana manfaat u akhirat. Itu oleh aneuk muda, hai Teungku meu'en bola nyoe untuk olahraga. Olahraga nyan keupeue? Supaya sehat. Sehat tidak mesti dengan olahraga. Meunyoe sehat ngon olahraga, hana payah peugöt rumoh sakét. Asai na ureueng sakét, geuba rumoh sakét, ikheun lé dokto, "Kenapa, Pak, sakit?" "Oh, olahraga, Pak, biar sehat." Lôn keumeung tanyong, nyoe mandum malam nyoe nyang ka trok nyoe, nyoe na taolahraga mandum? Hana, pakon sehat Nabi lé Allah. I kamoe Teungku dakwah hana meuteumé olahraga, tapi sehat Nabi lé Allah. Tiep-tiep malam kamoe jak, kamoe meujaga, hantom meuéh meuthon ka. Éh malam hantom teungeut lé, teungeut meusiat, meu-15 menit, crub lé jaga lom. Tapi sehat Nabi lé Allah, hana olahraga. Ikheun lé aneuk muda, meunoe Teungku, meu'en bola nyoe untuk iteubiet reuôh mantong Teungku, supaya ngat mangat badan. Iteubiet reuôh tidak mesti main bola. Sidroe ureueng inong geubeudôh beungoh, geusampôh broh, geupeupeungeuh lampôh geuh, uroe cukôp seuuem lawét nyoe, iteubiet reuôh. Hana payah main bola. Sidroe ureueng agam geubeudôh beungoh, geucok cangkôi, geuceumangkôi meusiteungoh jeuem, iteubiet reuôh. Sidroe ureueng agam na peurumoh geuteumbon bacut, dan beungoh geubeuet-beuet peurumoh mantong 2 jeuem, iteubiet reuôh. Hana musti main bola. Nyang na malam nyoe, tanyoe nyang hadir nyoe i luwa taduek, tapi duek noe iteubiet reuôh seuuem nyoe. Hana musti main bola. Meunyoe meunan main bola dosa rayeuk. Dosa rayeuk. Meunyoe meunan nyan hana manfaat u akhirat. Muka, tagisa basa cerita Nabi bunoe. Nyan alasan nyoe baru seugelintir, beuôk lôn peugah alasan nyan bahwa nyan alasan keu mulod nyoe. Meusti peureulèe Teungku le lom alasan nyan. Nyang meusti na ureueng jak teumanyong lom bak lôn, nyan ék lôn jaweueb lom, insya Allah meusti khan malam ék kujaweueb sabe nyan. Ha, enteuk ék lôn bi dali laén lom. Bukai lé. Meunyoe meunan, ha, nyoe lôn nyang lôn peugah nyoe tanyoe, keu ureueng nyang tem khanduri mulod, sabab nyang han tem, na Allah Taala neupeugah lam Quran meunoe, "Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Innal ladzina kafaru, ureueng-ureueng nyang ka kafé kheun Tuhan, nyan sawa'un, saban. Peue ata saban? A anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Adakah mereka diberi peringatan atau tidak, ujong jih la yu'minun, mereka tidak akan beriman. Jadi keu kafé hana makna tapeugah. Ureueng nyang ka geutôb até lé Allah, khatamallahu ala qulubihim. Meunyoe até ka geugunci, wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Geutôb punyueng, geutôb mata, nyan hana peue peugah lé. Nyan meunan geugunci habéh lé Allah. Meunyoe ureueng nyang ka memang ka teutôb até, dak takheun hadih, takheun ayat, hana makna. Keu cuntoh Abu Lahab jameun, Abu Jahal, ayat macam, dali macam, mukjizat Nabi geuteumeung kalon, nabi-nabi geukalon, tapi teutap han geupatéh keupada Nabi. Nyan, nyoe nyang cukôp yo tanyoe. Meunyoe meunan ureueng nyang tem khanduri mulod, cit ka geutem. 3 buleuen teuk keuneuk mulod ka geukeubah manok, geukheun nyang manok nyan ka keubah keu mulod. Geukheun lom nyang pisang nyan ka keubah keu mulod. Meunyoe jak u blang geukheun bak keuchik, "Pak keuchik, abéh di blang, panen tapeugöt mulod." Nyan, nyan persiapan. Tapi meunyoe han tem khanduri mulod, beurangkapeue jih tapeugah. Igoe nyan lahé bak ma geukheun cit kriet. Nyan na peue peugah lé ureueng nyan. Meunyoe meunan malam nyoe nyang lôn peugah nyoe keu ureuëng nyang tem khauri mulod. Buka, sineuk. Taceurita, insya Allah, ubé-bé mampu, ubé-bé meureumpok, tak leubeh. Allah Taala watée neupeugét, nyang peurtama yoh gohlom geupeugét alam donya, gohlom geupeugét sapeue-sapeue lé Allah. Peurtama that Allah Taala neupeugét makhluk neuh, itulah Nur Muhammad. Neupeugét Nur Muhammad lé Allah Taala. Meunyoe taceurita bak nur nyoe, panyang ceurita, Teungku, sampai tibi reuôh nur nyan, sampai bak reuôh nyan jeuet manusia dan sebagainya. Jadi, nyang peureulée peugah, Nur Muhammad nyoe watée ka neupeugét Nabi Allah Adam, geucok Nur Muhammad geupeuduek bak dhoe Nabi Adam. Di ateueh keuneng Nabi Allah Adam geupeuduek Nur Muhammad. Rupanya nur nyoe, Teungku, jiminah-minah keu nabi-nabi laén. Watée na nabi laén jiminah-minah nur nyan, akhirnya Nur Muhammad jiminah bak dua droe ureuëng nyang kon nabi. Nan deungoe? Nur Muhammad jiminah bak dua droe ureuëng nyang kon nabi. Soe, Teungku, nyang kon nabi? Nyang peurtama Abdul Muttalib. Nyang kon nabi nyan. Nek nabi. Nyang keu keunan minah. Dudoe nur nyan jiminah lom sigoe teuk. Bak ho minah? Bak nyang kon nabi lom. Itulah Abdullah, ayah nabi. Iduek ateueh bak muka Abdullah, Teungku. Abdullah cukôp tari ureuëng. Iduek nur meutamah tari cukôp lagak. Teugeujak lam seupôt peungeuh meucahaya. Geuseuôt lé ureuëng inong nyang na di Cakeueng, "Teungku, meunyoe meucahaya bak muka Teungku kon ayah nabi mantong, ayah aneuk miet lôn pih meucahaya." Pakon meucahaya? Geupakèk senter ulèe malam, geujak eu peulandô. Hanya itam dawa nyan. Nyan lheueh keudroe neuh. Ayah Nabi Abdullah ureuëng cukôp tari, iduek nur, meutamah tari, dubna tari. Ibeudôh ureuëng hana tari, idong di sampéng Abdullah. Meutamah tari ureuëng-ureuëng nyan. Ureuëng hana tari nyan meutamah tari, iék tari Abdullah. Jadi peungaroh meunyoe basa geutanyoe, iék ureuëng hana tari jeuet keu tari. Geudong di sampéng Abdullah. Aci neueu teuk manusia model nyoe na deh. Geutanyoe tari that meusti tapeugah artis Indonesia Syahrini di Jakarta. Beudôh ureuëng inong nyang na di Cakeueng nyoe jak keudéh Jakarta, dong di sampéng Syahrini. Ék mungken ék tari Syahrini keunoe. Nyan tanyoe kon, Teungku, meunyoe tanyoe hana tari tadong di sampéng jih, jih meutamah tari, tanyoe meutamah brok teuh. Jih Syahrini, tanyoe Syahrono keudéh pih tajak. Nyan, eh. Tanyoe meunan, Teungku, meunyoe tadong di sampéng ureuëng tari, tanyoe meutamah brok. Sebab igoe cit ka tari. Ya, meunan. Ya, meunan biasa manusia. Tanyoe ci neueu satu contoh. Na tom neueu lampu merkuri. Ka lampu nyang watée maté listrik hu keudroe nyan emergency. Merkuri, lampu merkuri nyang model putéh bak perusahaan keunan. Watée tadong tanyoe yup lampu nyan, meunyoe bajée tanyoe putéh, jeuet keu biru. Kulét tanyoe itam, jeuet keu putéh keunan. Ban maté uma, tak uma lagak that gohlom ka tari, pluek maté lampu, keu salam nyoe. Keunan bak panggong, keunan bak panggong artis, watée meunari artis, pakèk lampu nyan bak panggong. Jadi artis watée keunong lé keunong make up, watée ék keunong, keunong lampu nyan meutamah lagak, meutamah tari Teungku nyan lé. Peungaroh ngon lampu jih. Aci keunoe neueu mi, ureuëng inong neueu keunoe mandum. Neueu ateueh lôn. Tuha lôn kan. Na tuha. Peungaroh lampu. Ya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe peungaroh. Nyan keuh Abdullah, teudong gob di sampéng nyan, meutamah tari, ureuëng laén tari, nyan dub lagak Abdullah. Meunyoe sangkira Abdullah mantong udeb jinoe, Teungku, habéh pungo ureuëng bina. Nyang peulom aneuk-aneuk inong lawét nyoe kan. Nyang batak-batak bacut nyan dari jauh ju ikheun, "Abdullah! Lihat kemari dong. Sombong banget." Saboh model ju ikheun ju, "Abdullah, pin BB-nya berapa?" Iladum kan, nah, "Abdullah, kode emailnya apa? Kita ketemuan di FB ya. Jangan lupa di-add." Nah, Italia. Bak di-add, bahasa lawét nyoe, kan? Tanyoe jameun pat tateupeue asai di-add, nyoe asai kon panyang add mandum. Buka. Rupanya hadirin yang berbahagia, Abdullah geupeulahé lé Allah bak teungoh-teungoh jahiliyah. Lôn keumeung ceurita keu jahiliyah bacut. Jadi jahiliyah nyan keu ka ikheun lé aneuk miet bak dayah kan, na ikheun-kheun bak dike, na toh ikheun meunoe kan. 600 thôn Nabi Isa. Tan lé agama di dalam alam, jiseumah patong deungon beurhala. Iblis jipuja ka deungon syaitan. Iblis jipuja ka deungon syaitan. Hana mana lé dum manusia, agam ngon dara ka lagée hewan. Han soe turi lé akan Po teu Allah lam jahil. Pirak. Oh, gasien lom, teupông. Seumah watée ka han ék pike lé, ka teungoh malam ka deuk, wiet boh idong Tuhan pajoh. Lheueb ôn punyueng Tuhan pajoh, abéh gaki-gaki Tuhan, pak-pak Tuhan pajoh. Tuhan hana peugah sapeue. Teungoh peugah laén. Itu jahiliyah, seumah patong beurhala. Na bangai jahiliyah. Aci neueun teuk. Tapeugah studi banding mandum malam nyoe. Jahiliyah ipoh aneuëk inong watée lahé. Blak lahé inong. Nyoe watée lahé aneuëk inong malée aéb that-that. Icok bak gaki, imat, ipéh bak bintéh. Pam bak bintéh. Muprek-prek, meunyoe hana maté, igeudham bak takue, jikueh ruek, itanom. Na jiheuet jahiliyah? Hana. Hana. Jameun jiheuet jahiliyah, meunyoe uroe nyoe na nyang leubeh jiheuet bak nyan. Enteuk tapeugah. Pakon ipoh aneuëk inong, karena dalam pemikiran jahiliyah, awak inong nyoe fungsi ubeut that. Fungsi ubeut that. Taneuk yue beuet barang-barang nyang geuhon, han ék beuet lé ureuëng inong, ureuëng inong hana teunaga. Tayue jak yak muprang, ureuëng inong han yo ureuëng. Meusti yak muprang ureuëng inong, ék yo teuh. Peulom ureuëng inong tari-tari yak muprang, soe nyang kayée. Aci neueu saboh cuntoh, uroe nyoe na peulisi, peulisi agam, peulisi inong. Meusti bak jalan meureumpok peulisi agam sweeping malam. Yo teuh ban. Bai jak peulisi meunoe malam. "Selamat malam, Bang." "Malam." Neujeuet kheun dalam noe. "Selamat malam, Pak." "Siang." Neujeuet. Ha, kan? Ulôn peulisi badan raya bacut. "Selamat malam, Pak." "Malam." "Dari mana nih, Pak?" "Dari sini juga, Pak." "Mau ke mana ini?" "Mau ke Langsa, Pak." "Surat-surat kendaraannya, Pak? STNK-nya, SIM-nya, Pak? Ya, hati-hati, Pak, ya, di jalan." "Iya, iya, iya." Ha, ni cit ya tu. Tapi meunyoe peulisi inong malam, peulisi tari lom pakai gincu-gincu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Selamat malam." "Malam juga, Dek." "Surat-surat kendaraannya, Pak?" "Nggak ada. Yang ada surat kawin, boleh, Dek?" Ya kan? Han ya. Nyang keu maka kali teumike lé jahiliyah jameun nyan. Ureuëng inong ubeut that fungsi. Alheuh nyan tugaih ureuëng inong hanya di tiga tempat, mulai phon sampai uroe, mulai uroe nyoe, meusti tapike meunyoe dari uroe nyoe. Dari jameun jahiliyah sampai kiamat donya tugaih ureuëng inong lhée macam nyoe hana mina-mina. Nyoe umumnya ureuëng inong inan tugaih bak lhée macam. Ci neueu tugaih ureuëng inong. Yang pertama tugaih ureuëng inong di sumur. Peubuet bak mon. Seumeurah. Yang kedua di dapur. Peue tugaih ureuëng inong? Magun. Yang keulhée di kasur. Peue tugaih? Peubuet cimangkôi. Hai bak kasur peue tugaih keu éh? Meunyoe meunan di dapur, di sumur, di kasur. Di kasur, di dapur, di sumur. Nyang keu inan lhée macam. Meunyoe meunan, meunyoe ka lam kasur tugaih meuaneuk lom. Na lé aneuk, inong lé lom, lagée nyan lom tugaih. Di kasur, di dapur, di sumur, di sumur, di kasur. Meunyoe meunan nyang na meutamon ureuëng, ramé ureuëng lam donya hana fungsi meunurot peumikiran jahiliyah nyoe. Maka leubeh göt ureuëng inong cok poh maté. Nyang ipoh inong, agam seulamat. Nyan, ka? Enteuk taulang lom nyoe. Ha, nyoe lagée ureuëng seumeubeuet kan? Nyoe Zamir enteuk iwoe kita bacut. Alheuh nyan jahiliyah. Mabök luar biasa jahiliyah. Mabök teuga that-that. Pakon mabök jahiliyah ijieb minuman? Meunyoe tapike keu alasan seb awaknyan jieb minuman. Nyang peurtama, Arab nyan, nanggroe Arab nyan dua boh musém. Musém su'um ngon musém leupie. Di Arab su'um, nyoe su'um di Aceh lawét nyoe hana that su'um ku. Meunyoe tabandeng ngon di Arab. Di Arab su'um luar biasa. Lôn tuan watée 2014 uroe nyan, watée lôn tuan hi idong nyoe, suak ipileuek bacut, lôn hi idong, lôn kalon mirah iteubiet, iteubiet darah lam ulée. Nyan dub su'um di Arab. Watée leupie teuipot angén, hana bak kayée. Hana meuteun sapat lagèe lam laôt. Si teupot angén teuga that-that sampai 2015 baroesa, reubah kren dum, kana teuga that angén. Hai kren nyan ubé-bé raya bisa reubah, nyan dum teuga angén. Jadi watèe ipot angén lagèe nyan, leupie nunggu leupie, watèe leupie nyan untuk pertahanan tubuh, ijieb di minuman. Nyang keujeuet umumnya nanggroe-nanggroe leupie ijieb minuman. Aci neueu bak TV watèe meu'en bola keunan. Watèe plueng nyang teuhah bah keu teubiet asap lah bah. Ha, watèe peuhah bah teubiet asap. Nyan iteubiet asap nyan karena leupie, kon karena ipiep rukok ngon punggong. Bèk enteuk ka teubayang nyan peue pasai teubiet asap rabah teuntèe awak nyan teungoh meu'en bola, kadang ipiep rukok ngon punggong kon. Leupie. Mangka watèe leupie, aci neukalon filem-filem Amerika nyan, filem-filem bulèe nyan, filem Inggris nyan, kafé nyan. Awaknyan asai ka peugah haba beuôt, ban duek sab leng ie kan. Pasoe ie lam glah nyan keu seupeurempat sagai beuôt sagai. Watèe keuneuk jieb ie, pupok glah, ting, cret, ijieb dua neuk, ikeubah ju ijak joh laén. Hana le jieb, beuôt sagai. Nyan, igob untuk ngat hangat tuboh. Beudôh ureueng Aceh, saboh jerigen sigoe jieb. Meuhana teuh taturi meusidroe ureueng. Teuntèe lé gob langèt ho bang, langèt uyueb, lé uyueb langèt. Langèt u barôh nyoe. Nyan kalon. Saboh jerigen meunyoe taplè lam Honda, Honda-Honda mabök. Maka Honda di Aceh le mabök. Honda keunong minuman nyan. Ya Honda meutuwah nyan teungoh meugreb. Tiga-tiga bak jalan. Nyang kon meu-ureueng mabök, Honda-Honda mabök. Bukai lé. Nyoe awak jahiliyah lôn peugah meunoe mabök luar biasa, ka? Alheuh nyan awak jahiliyah membunuh. Hai aneuk miet jika ipoh meunoe. Imerampok, membunuh. Alheuh nyan jahiliyah memperkosa manusia, iperkosa ureueng lam kawan ramé. Ya, ya, hai dah bagi. Lam kawan ramé perkosa ureueng. Mapakon iperkosa ureueng lam kawan ramé? Hana teumpat meusom. Di Arab nyan peungeuh, peungeuh laju. Geuseuôt lé ureueng keu na bak kurma, bak kurma nyan kon di Meukah. Jadi maksud lôn Arab nyan Meukah, bak geupeulahé Nabi. Jadi bak kurma nyan di Madinah. Di Madinah na keubon-keubon kurma. Malah na kurma nyan kurma nyang geupula lé Nabi, geuboh nan kurma ajwa. Nyan kurma nyan leubeh meuhai daripada kurma laén. Jadi Meukah na ku. Jadi dari Meukah u Madinah nyan meunyoe ngon moto sekitar 8 jeuem atau 8 jeuem siteungoh. Dari Meukah Madinah. Berarti meunyoe tabayangkan, ka lheueh lôn bayang lé lôn nyang keu dari Banda Aceh keudéh u gampông lôn. Nyan jauh. Jadi dari Banda Aceh nyoe meunyoe neuék moto keudéh bak lôn sekitar 9 jeuem atau 8 jeuem lah meunyoe teuga neupeuplueng moto. Ya, tapi beda nunggu. Di Arab dari Meukah Madinah iplueng moto 130, 120. Nyan cukôp teuga ju iteugon gah ju. Meusti moto lagèe moto, lagèe bak tanyoe Kurnia, Pelangi, Sempati lagèe nyan. Iteugon gah ju 120, ke 120 ju sabe-sabe. Kan lagèe bak tanyoe, bai teugon, mu 120, siteungoh kilo, weh, tutu. Mu 120, siap, tekongan. Mu 120, heh, leumo. Mu, awak RBT likot. Di Arab hana, di Arab bai teugon 120, teugon 120 ju. Mu, cakap ju. Watèe lôn sideh uroe nyan, keubeutulan supir nyan ka tuha bacut, geubeudôh dong geuba moto. Geudong meunoe teungku geuteugon gah ju ngon aki ureueng raya panyang, awak Syria. Lôn tanyong, "Antum min aina?" "Syria, Syria." Geuhapat gampông droeneuh Syria. Oh, Syria teungoh karu nyoe ka keupeugah-peugah haba, geubeudôh dong teungku geucok rukok i watèe. Nyang bak watèe bak moto nyan geuna keubah rukok, rukok ôn, siap, paleng rukok ôn lom geupiep nyan. Jadi 120 sida geudong nyoe keubah moto nyan. Tapi hana ragu teuh, supir Arab beda ngon supir Aceh. Di Arab teungku meusti teungeut, iba moto teungeut, hana yo teureuet lam lueng nyang dub hebat supir idéh. Beda ngon supir Aceh, itanyoe iplueng moto 120, teupet mata siat, blung maju lam lueng, ban jaga ka lam kubu nyan. Trok lam kubu jaroe meuraba-raba, geutanyong malaikat, "Pakon meuraba-raba that jaroe?" "Rukok lôn ho." Tanyong rukok lom. Di Arab, adak teungeut-teungeut hareuet lam lueng nyang dub hebat supir Arab. Nan teukan hareuet lam lueng, karena hana lueng di Arab. Hoi tu hareuet man. Jadi jalan luwah di Arab. Meusti iplueng moto, jih iplueng 10 boh, 30. Cuma nan. Nyan ban hebat jalan gob. Itanyoe jalan tanyoe hana leu-leu. Jalan teumpat lam Seulawah hana leu-leu jalan. Meunyoe lam Seulawah nyang toe ngon Banda Aceh hana lheueh peugöt, di gampông lôn ipat 8 kilo, 8 jeuem tajak. Pajan ineuk peugöt gampông lôn. Ah, buka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, maka hana bak kayèe Arab. Maka ipeurkosa ureueng lam kawan ramé. Meunyoe tanyoe na teumpat musöm. Ibeudôh aneuk agam saboh icok aneuk dara ipeuduek bak punggong honda. Dudoe di aneuk dara nyan kareuna ka iwa-wa aneuk agam, tingat aneuk agam nyoe kupeurkosa hai. Tingat ju ho kuba teuma. Dudoe tingat kuba bak hotel hana péng. Ha, minyeuk honda pih hana ngon boh, tapi buet beujadeh ho kuba, ibalap, blom lam bak ngom. Ijayok na bak ngom. Kalang blang nyan jadeh buet. Dalam jumpueng gob jadeh. Blom lam bak pisang jadeh. Lam bak meuria pih jadeh. Iba binéh laôt, bak binéh pasi ho tajak nyoe ramé that ureueng. Ieu na bak teuke, blom lam bak teuke. Na bui dua boh lam bak teuke, ikheun lé bui agam bak bui inong, teubiet, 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 ka trok bui laén ibai. Ikheun lé bui agam bak bui inong, awaknyan na ijazah, tanyoe hana ijazah, teubiet, teubiet, teubiet. Awaknyan na kuliah teubab. Nah, ni, itanyoe na pat musöm. Di Arab hana teumpat musöm. Di bai jak Syam teungku, awak Arab. Ni nyang maksud lôn awak Arab nyoe kon Arab sampai jinoe, Arab jahiliyah nyang meunan. Bèk teuntang ka tapeubrok awak Arab, kon. Awak Arab gét-gét that, gét-gét that awaknyan. Lôn tuan phon trok keudeh, meunan trok teungku nyan awak meukat, teungoh meukat, iplah boh timon Taiwan lam toko. Ubé raya boh timon Taiwan teungoh iplah, ipajoh, ieu lôn i luwa deh, ihôi lôn. "Hei!" Ikawot lôn, "Haji, ta'al, ta'al, ta'al." Ibah keunoe, keunoe. Ilôn lôn eu laén, lôn piké soe hôi. Hana ureueng, lôn tunyok, lôn nyoe ibah, "Na'am, na'am." Trok keunan icok boh timon ubé raya ijok. Lôn mat meunoe ubé raya ngon pajoh. Nyan dub gét akai, padahai mituri talung, tapi ihôi ureueng lam toko, ihôi jok boh timon Taiwan. Di Aceh, ureueng meukat boh timon Taiwan, han geuhôi ngon geutanyoe. Nyan dub kriet ureueng Aceh. Lé geuplah-plah geuboh taloe gantung dong. Dak meudeh ka geujok tanyoe, ha, nampak teungku boh timon Taiwan, ha, na. Awaknyan gét-gét that kai. Ya. Lôn tuan watèe di Meukah nyan, keubeutulan bak saboh malam teungku ka keuh lheueh seumayang Maghrib, jak meubloe nyan. Jak bloe teuk seumacam ureueng meukat martabak. Jadi di Arab nyan peue ikheun lé, keubab ikheun. Lagèe ureueng meukat martabak. Jadi antri ureueng dong. Antri, na dong antri meu-20 keudeh. Ilôn likot deng. Rupanya awak meukat nyan, wu ma gabuk teungku, cukôp ramé ureueng meubloe. Sa pi bungkôh ijok lé, bungkôh lé. Rupanya na nyang ibungkôh-bungkôh ipasoe lam plastik. Ilôn lôn piké peusanan gob. Rupanya watèe ka hék teungku ka ipasoe lam plastik, ibeudôh ureueng meukat nyoe teungku rot ateueh meja, nyang lagèe rot ateueh meja jigrob u luwa. Watèe jigrob u luwa icok lam plastik, jak bagi teuk ureueng dari likot deh, jok saboh-saboh. Padahai tanyoe ta antri untuk tabloe, tapi ka ijok gratis. Ha, ha, ijok, ijok, hadiah, hadiah, hadiah. Ka keuh woe ju kamoe pun dak preh malam, pun tabloe mang kapreh. Ha, ni deh. Nyai deh, gét-gét that kai. Ku ieu tanyoe ka antri, ijok gratis. Itanyoe inoe di Aceh hawa teuh. Ipeugah sagai Aceh ka le that peungeuet gam ku. Ci neueu tanyoe bawang-bawang pre, tapi bloe. Ya kan? Kata nyang nyoe peue bawang pre, ya. Ban tacok tapuwoe, hana neupayeue goe, bah. Peue cit bah bawang pre? Peunyampoh, peunyampoh jok, tapi mandum bloe. Peugah nyoe peunyampoh jok, kon bloe, peugah. Model peungeuet. Nyang keujeuet dia trok bak kueh nan, nan kueh bohong, peungeuet gok, ah. Bukai lé. Rupanya nyang lôn peugah awak Arab nyan teungku bai jak sab limong. Ureueng lagak-lagak that, tari-tari that awak Arab. Ureueng raya panyang kulét jih teungku teung kulét nyoe, kulét segar-segar that kulét awaknyan. Pakon? Karena awak Arab nyan makanan gét-gét that. Awak Arab makanan sie pajoh. Jadi sie unta nyan, sie unta teungku ilawok, ilawok ngon ruti, ngon ruti pajoh. Alheuh nyan makanan ureueng Arab, niet nyang meunyoe taneuk peugah teungku hana nyang mamèh. Makanan awaknyan leumak tabeue meunan. Pakèk susu ju sab, meusti ruti pakèk susu. Ipajoh meunan, ruti-ruti awak Arab nyan meuhi tabeue bacut. Nyang keujeuet awaknyan hana keunong peunyakét mamèh. Taneuk awaknyan beulagèe tanyoe-tanyoe uroe nyoe hana mamèh, na asam urat, na nyoe, na jih, darah tinggi. Meunyoe kon darah tinggi, darah rendah, hana tu'oh. Meunyoe kon keuncéng manéh, ka keu keuncéng keueung nyoe. Ya kan? Ah, awak Arab hana segar-segar that, ijak gak keudeh ku. Pakon lagèe adak binatang tu. Binatang lagèe unta, siap, ijak unta, siap. Nyan unta sigoe jieb ie teungku 3 minggu bertahan. Sigoe jieb ie 3 minggu hana payah jieb lé, nyan dub teunaga unta nyan. Sigoe jieb ie 3 minggu preh. Itanyoe moto mantong sigoe taboh minyeuk, inoe tajak keudeh u Tuan Cut, lhèe goe boh minyeuk. Lhèe boh galon payah tadong. Ha, beda. Jih nyang meujih unta, sigoe jibi sigoe minggu jeuet jak ju lam padang pasir, cup-cup ijak uroe cukôp su, masya Allah. Gab-gab keudeh, nyang keujeuet ureueng Arab kreueh-kreueh. Ci neueu teuk ureueng Aceh. Droeneuh ureueng inong, ho ureueng inong, ci neueu teuk ateueh ureueng agam. Ci neueu ureueng agam Aceh ka luyo-luyo meunan. Kiban luyo-luyo di makanan tu adé ka na. Ma adé ka na keu leumiek-leumiek han. Agar-agar powder dia. Agar-agar ku kan cukup tanggong makanan, taramah hanco, taneuk jieb hanco, anak tuang begot. Nyan jan teh basoe lam cupék meunan hék tugom-tugom, habéh hanco, hanco bajôh cit. Nyang keujeuet hi kamoe nyang keu lagèe nyan teh jak meunan, ayo, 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 meunurot agar-agar makanan. Jadi awak Arab meuku sab ijak limong, limong bibir raya sab ijak ganteng-ganteng that awak Arab meuku, ganteng. Lôn, lôn lakèe meu'ah. Lôn sampai malam nyoe galom pernah di Aceh lôn lakèe dong foto ngon gob, nyang galom. Hantom pernah lôn peugah hai, neudong foto sampéng lôn sigoe, hantom. I gob dong lakèe dong foto ngon lôn ramé ngku. Ha, walaupun lagèe nyoe hi dia kan. Tapi na ureueng dum nyang lakèe dong foto, teungku jeuet dong foto, jeuet, jeuet, jeuet lôn peugah, aneuk miet muda na pernah. Tapi lôn hantom pernah lôn lakèe dong ngon gob. Tapi watèe trok u Arab, roh lôn lakèe dong foto ngon awak Arab. Nyan dub ganteng awak Arab. Lôn kalon, imeukat, pakèk bajèe jubah, idong mancong, meubeurewok, cukup ganteng, pakèk surban. Roh lôn kheun bak awak Arab nyan, "Akhi, khamra wahid." Wahid nyan kon ngon Teungku Wahid, beutôi. Wahid satu bahasa Arab. Ha, wahid satu bahasa Arab. Jadi, tanyoe teungku uroe nyoe tameurunoe bak dayah kan wahidun satu, ya. Wahidun satu, isnani dua, salasatun, trok bak asyaratun, trok bak alfun, gitu kan. Ha, itanyoe nyang tameurunoe wahidun laju. Sebenarnya dalam huruf na angka terkecil diyueb satu. Kosong, nol. Nyoe nol nyoe bahasa Arab wata. Ilôn sampai malam nyoe na kudeungoe. Jadi lôn tuan pernah gadoh, tinggai aneuk gunci hotel. Jadi watèe nyan nomor hotel nyan 075. Jadi kan tujoh ka jitakheun sab'ah khamsah, tujoh limong meusti kan. Tapi kosong nyoe pat taneuk kheun bahasa Arab. Sampai lôn jak lôn peuleumah bak awak Arab nyan, hantom peugah, lôn peugah tu jaroe meunoe bulat. Ah, lôn peugah, meunoe peugah, ijak jok leumui limong. Rupanya bulat ka limong bahasa Arab. Uka kon nyan la, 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 lôn peugah lôn kon. Dudoe ka hék teumiki kiban takheun kosong hantom tameurunoe bak dayah. Dudoe hék lôn pike lé na polpen, lakèe polpen lôn tuléh nan. Oh, zero, zero, ikheun bahasa Inggris. Zero, zero. Yes, kutu sikrek. Ka keu nyoe ju. Bukai lé, keu payah meurunoe bahasa Arab, ya. Bahasa Arab penting. Beujeuet bahasa Arab. Meunyoe han jeuet bahasa Arab, nyan di Arab meuramah tu. Le that meuramah meunyoe peulom hana ureueng bimbing kan. Biasa tanyoe ureueng Aceh lagèe lôn peugah bunoe, meunyoe persatuan bak peugah sagai, bak peubuet kon. Meunyoe bak peugah persatuan ureueng Aceh, ya, peugah persatuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keu bansa Aceh. Na kheueh nyoe bansa Aceh uroe nyoe. Lagèe saboh ma, saboh yah cit. Leuboh cit. Nyang bak peugah saboh ma, saboh yah. Padahai saboh ma, saboh yah meupaké cit. Meunyoe tapeuriksa ureueng peugah nyan ngon kak gah na gét nyan. Ngon ma gah na paih. Kiban saboh ma, saboh yah. Geutanyoe maté saboh siôn keureunda. Siat saboh keureunda, siôn keureunda, saboh siôn ijak gafan saboh keureunda. Nyang bak peugah, siôn gafan saboh keureunda. Nyan meunyoe tsunami. Saboh plastik ramé-ramé, saboh kubu lôk ramé-ramé. Meunyoe kon tsunami, soe nyang ka ilham? Nyan, dia bak tapeugah biasa, bak peubuet kon. Watèe trok u Arab, awak Jawa, Teungku, awak Jawa nyoe payah taakui, sabab beutôi gob, nyang beutôi tak beutôi nyoe. Nabi Muhammad taperingati malam nyoe kon ureueng Aceh nyoe. Nabi Muhammad nyoe ureueng Arab. Taseutôt Nabi Muhammad peue kareuna ureueng Arab, peue kareuna beutôi? Kareuna beutôi, kon kareuna ureueng Arab. Meunyoe taseutôt ureueng Arab, Abu Lahab pih Arab. Abu Jahai pih Arab. Pakon hana taseutôt Abu Lahab, Abu Jahai? Kareuna hana beutôi. Meunyoe meunan soe nyang beutôi taseutôt, taseutôt Nabi Muhammad kon kareuna ureueng Arab, kareuna beutôi. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, meunyoe nyang beutôi pakon adak Jawa pih payah tapatéh. Ha, awak Jawa. Icok ija meusti ijo, ikat cuba ulèe. Contoh. Watèe jikat ija Teungku ijo, meunyoe ijo, ijo mandum, meunyoe mirah, mirah mandum. Ija aju Teungku. Ija aju. Meusti 50, bai 50 ija mirah mandum. Nyan gadai. Sapai jak Teungku asai dak ija mirah mandum nyan awak nyan meusti. Ureueng Aceh kon. Ban geutreun moto ka meusti preuk gadôh. Nyang geumat ju nyang na peurumoh droe geuhu peurumoh droe laju, nyang mak droe geuba laju, nyan na eu ateueh gob. Meunyoe na peurumoh geuhu peurumoh, geukheun bak peurumoh, peurumoh kadang ban trok ka geu-eu keudeh keunoe, geukheun lom. Tinggi, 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 keunoe jak. Di tanoh hareuem keu peurumoh geuh tinggi-tinggi geuh. Geuhu ju. Watée geujak rupanya meutrok keu meuseujid, dikeue Masjidil Haram nyan, manusia teungku meunyoe musém haji. Lagée ie raya ju. Lagée ie raya manusia, lagée tsunami ureuëng plueng keunan nyang keu lagée nyan lam Masjidil Haram. Ban trok keunan geukalon teuh ureuëng keudeh ijak, keudeh ijak, mana geudoh jak dilée. Geukheun bak peurumoh geuh, "Ho tajak lom." Geutôi peurumoh, "Ho, milong pih nyoe barô kujak." Dudoe ka hana geudoh jak meugeudua teuh. Geuduek ka hék, geuduek geukheun bak peurumoh, "Nyoe ho tajak, teuma na meuho jak, awak." Geukheun lé peurumoh, "Ho jalan man, geudoh pih talé." "Ho jalan tawoe, ho nyan nangka." Rupanya ka deuk bak geudong-dong nyan geukheun teuh. Kiban cara tatanyong jalan. Rupanya bak simalam na geujak dakwah. Watée geujak dakwah geudeungoe teungku peugah bak na Fatihah. Fatihah nyan, "Ihdinas siratal mustaqim," tunjukilah jalan yang lurus. Berarti tinggai di jalan nyan siratal mustaqim. Jadi na awak Arab sidroe geucukéh di awak Arab. Geucukéh awak Arab, geukheun bak awak Arab, "Ihdinas siratal mustaqim." Geuyue tunyok jalan. Meumumang di awak Arab. Ieu lé awak Arab, Fatihah. Cukéh lom, "Ihdinas siratal mustaqim." Itu lé awak Arab, "Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Geutôi lagée nyan, "Amin." Gara-gara hana meuho jalan. Di Masjidil Haram, di Masjidil Haram nyan teungku kan, meusti ureuëng di luwa kan, ureuëng ka peunoh di dalam. Nyan di dalam itôb ju bak pintoe pageue sah. Bak pintoe meuseujid ka itôb, idong polisi ju hanjeuet tamong lé. Di luwa teungoh nyang lagée nyoe. Di luwa lagée padat that. Jadi untuk sebagai ngak mudah ureuëng geuteubiet-teubiet tamong, ié buka jalan. Jadi di Arab nyan sering meunoe kheun. Di Mekah ya, di Mekah meunoe kheun ijak polisi, "Haji, tarik, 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 tarik." Jadi tariqun jalan. Jadi tarik ibu, jalan, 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 jalan. Bék duek bak jalan. Ya meunan nyan. Jadi na ureuëng Aceh watée kheun, "Haji, tarik, tarik, tarik." Geumat bak jalan polisi geutarek dia. Arak iteumbok lé polisi. Dia nyang geupike tarik, tarik, tarik jaroe nyan. Bukai lé peubuet ka keunan. Nyang teungoh lôn peugah bunoe keu jahiliyah. Jadi awak Arab nyan lagak-lagak ngku. Nyang keu maka lôn peugah bunoe awak Arab, ilôn sampai lôn lakée foto ngon awak Arab. Lôn kheun bak awak Arab, "Akhi." Akhi nyan kan saudaraku meunyoe bahasa Indonesia kan. Ha, syedara meunyoe bahasa Aceh kan, syedara. Ha, meunan. "Akhi, kamera wahid." Jeuet foto sigoe. Ha, lôn peugah bak jih. Iseuôt lé awak Arab nyan, "Tafadhal, tafadhal, Haji, ta'al, ta'al." Keunoe neujak, keunoe neujak. Lôn jak, lôn jak dong ju sampéng jih, iwa ju lôn, ium ju meununggu. Padahai lôn hana lôn turi jih, jih pih hana turi lôn. Tapi meunan siap trok lôn iwa ju lôn, lôn yue foto ju sigoe, cret foto, lôn kalon bak foto soe ganteng dua lôn, rupanya bibi ganteng jih. Itanyong cit hana ganteng, tadong sampéng jih, keu meutamah gaya ba cerita bunoe. Keu lagée itangén dak peudong sampéng Fortune. Meukleh. Ada meucit RV sampéng Fortune, mungkin adik abang nyoe itangén di sampéng Fortune, lôn gari ka hana muphom ju. Ka keu ijak awak Arab limong, siap ijak limong. Ikalon ju aneuk dara dia saboh. Aneuk dara Arab cukup tari-tari, cukup lagak-lagak. Awak Arab tamita lam itam hana, putéh-putéh mandum, putéh kunéng kulét. Nyang keu nyang galom-galom jak haji jak aju kan. Mita péng jak aju trok deh, hana peubuet haji itam, entat awak Arab dan kawa penggai. Ya, kan? Lagak-lagak that awak Arab. Nyang muka itôb, laén nyang meunoe, nyoe lawét nyoe, kan? Itôb muka, sam itôb muka. Watée itôb muka, mata deuh. Nyoe watée itôb rak keu nyoe meujungkat. Pakon meujungkat ija nyoe? Karena boh idong mancung-mancung that. Nyang boh idong awak Arab tamita lam pesek, tameukaôi dua boh leumo hana barang. Ilôn ka lheueh lôn teumike, meunyoe tameukawen ngon awak Arab, nyan 15 mayam méuh ka kon jeulamé jih, boh idong mantong ibi. Nyan dub tari that boh idong, kon lagée geutanyoe ureuëng Aceh. Tanyoe ureuëng Aceh teuta eu badan rak likot, hawa tanyoe eu rak keu, ban ta eu rak keu, la ilaha illallah, boh idong lagée lapék duek gari rot lam ie. Akeumang meunan. Hai tanyoe batée-batée giok na dalam. Awak inong Arab tari-tari that, nungku nyang syam, deuh mata nyoe, mata ipakek ceulak, ceulak jih agak itam bacut na kan. Nyoe bak bruk mata ipakek, peue kheun ata ureuëng inong, shadow, shadow biru meunan, ureuëng kunéng, ureuëng putéh kunéng peukeunong biru, nyoe kan cukup lagak ureuëng. Lagak that-that. Bék na peubuet lé droeneuh. Itanyoe teuk ka tajak boh biru cit, itanyoe kulét itam ka keu biru dongkor hi. Atai tanyoe kan bak meu-eu-eu nunggu kan? Bak meu-eu bak tapike asai ka lagak bak gob, lagak bak droe teuh, padahai kon. Ureuëng Aceh ka jameun ka geukheun, tajak beulaku linggang, tapinggang beulaku ija, tangui beulaku tuboh, tapajoh beulaku atra. Nyan ka peungaturan jameun nyan, ka jameun geuatu. Tajak beulaku linggang, artinya droe meunurot linggang droe teuh, tapinggang meunurot ija. Artinya meunurot nyan, tangui beulaku tuboh, meunyoe tuboh tanyoe teumbon, beuraya baya pakaian. Itanyoe kan meubalek, tumbon ubé raya ureuëng kok teumbon, geusok siluweue cukôp keutat. Man teuh jeuet. Keunong siluweue li cukôp rapat, ureuëng kok teumbon, kan sireng taeu tanyoe nyoe, geujak teuh meunan-meunan rapat gét robot geujak. Ukuran rapat punggong geutot geuntot, hai teubiet lé geuntot. Itanyoe hana tatu'oh. Ban taeu ban tapike lagak bak gob, ka lagak bak tanyoe. Di ureuëng Arab, meusi ureuëng putéh kuneng, nyan sang nyoe teubayang, ku nyoe ipakek kawat igoe itam, ku lagak. Ipakek kawat igoe, icet ukée itam. Pakon icet ukée itam? Ureuëng kuneng. Itanyoe uroe nyoe kulét itam. Tapakek kawat igoe itam, taboh iteulak mata itam, bak mata inoe biru, alèh nyan ukée itam, kawat igoe itam, meulagée King Kong teuh. Teugeujak keu lagée mawah hi meunan. Kan balek. Nyang keujeuet awak Arab nyan tari-tari that. Bah ijak awak Arab seungoh ieun inong saboh kub lagak ideh ngon ayah jak. Icukéh ju ngon ni, ituléh itunyok ngon ni, Jamilah, Jamilah. Cantik, cantik, cantik. Teueng bak ngon ni, Jamilah, itu lé ngon, Jamilah, Jamilah, cantik, cantik. Teueng bak ngon, Hambo, Hambo ikheun lé ngon. Nyan Hambo bahasa Arab hana doh nyan. Benten teueng bahasa Arab kiban, ku hana doh, lôn hana doh, Hambo. Ijak aju keunan, watée ijak nyan, na ayah, ireupah ju yah. Mai peurekosa yah itu kukon, ipoh yah. Itumbok ju yah limong-limong geureubang-geureubong ipoh yah, watée yah jih hai geulawan lé, peurekosa ju aneuk lam kawan ramé. Jadi maka soe nyang teuga nyan jeuet keu peunguasa, meunyoe teuga geulawan, hana teuga deungku ka keu reubah ju nyan geumo ju. Ipeurekosa ju aneuk geuh, itu na paléh jahiliyah. Panéh paléh. Hana paléh, awai paléh jinoe, panéh na paléh jahiliyah, na nyang paléh lom. Aci neueu teuk lôn ulang, bukai lé, bék panyang that lôn peugah taulang. Meunyoe meunan neueu teuk peue bala nyang ka geupeugah lé Allah geuulang mandum. Ka, satu contoh, neueu geuulang. Nabi Nuh geupeugét bot ateueh gunong. Nabi Nuh geupeugét bot ateueh, soe-soe nyang eu khém. Ateueh gunong bot. Lagée malam nyoe peugét bot ikeue meuseujid. Nyoe kan aneh. Bak nyang han trok ie tapeugét bot. Itulah pekerjaan Nabi Nuh. Nabi Nuh pakon geupeugét bot ateueh gunong? Karena beliau berdakwah kepada umatnya. Meunyoe meunan pakai peugét bot malam nyoe ateueh nyoe, nyoe ureuëng nyoe pih teungoh geudakwah keu tanyoe mandum. Maka Nabi Nuh watée geupeugét bot, teungku soe-soe nyang eu khém, iteumeung ureuëng ikusuek bak rueng Nabi Nuh, "Noh, manyang that peugét bot." Na ureuëng nyang kheun, "Noh, meunyoe éh nan manyang ka peugét bot nyan ie noh, barô trok keunan ngon ciriek payah taba." Pané ie keunan ateueh gunong. Mandum peukhém Nabi Nuh. Akhirnya teungku beudôh ureuëng mandum jak keunan, jak tôk ék lam betra Nabi Nuh, lam bot Nabi Nuh tôk ék. Ha ék jijek-jek lé Nabi Nuh itôh ék lam bot. Beudôh ureuëng ramé-ramé jak tôk ék keunan. Ipakat ureuëng-ureuëng buta, ipeugah bak ureuëng buta, "Droeneuh hana neujak tôk ék lam bot sinoe sigoe." Geujaweueb lé ureuëng buta, "Hawa-hawa that, tapi hana kutuho jak." Tu'oh lé ureuëng laén, "Ka meunyoe neutem jak kamoe ba." Kujak geusok nyan, meunyoe bak maksiet buta geujak. Maka icok teuk ureuëng-ureuëng buta iba lam bot. Watée trok lam bot, ék cukôp jai ka. Geujak ureuëng buta bak galak that nunggu. Geusok jiluweue hana geu-eu teuga, peue geu-eu teuma hantu. Watée geuneuk duek meunoe, watée geuneuk duek mupok punggong ngon bitéh, bitéh bot nyan, bitéh betra. Watée mupok punggong, meuteugom teuk ukeue, bum teucrup lam ék keudeh. Punoh ék bak muka. Sira geubeudôh geugeurudah-rudah ék. Puh, puh. Ah. Keueung bacut. Aléh campli hana céh ipét. Geusampôh-sampôh muka. Geusampôh muka, sira geusampôh pép-pép. Nyoe basa tanyoe meunoe kheun. Taglét nek geuh. Barokon ék mata lam mata. Nyoe ka meubalek ék punggong lam mata. Rupanya watée geusampôh-sampôh, abéh geusampôh mandum, ban abéh geusampôh nunggu, ka puléh. Ka jeuet keumalon lom. Manggeue that ramé keu ureuëng lam bot. Uma ramé lagoe. Peue ék jiluweue paga-paga. Igob ka hék, ieu kan, baru peuék. Rupanya, ék ka jeuet keu ubat. Beudôh mandum nyang capiek ka puléh, nyang supak ka puléh, beudôh woe teuh. Itanyong lé ureuëng, "Hah, ka puléh ni laga? Ka, pat meuteumeung ubat? Lam bot sinoe, peue ubat?" Ék. Nyan, hana teujalok teuh ék jeuet keu ubat. Nyang keujeuet droe-droe nyang kurong-kurong paih mata malam nyoe, teuk woe rumoh cok ék boh ju bak muka. Ha, ka hana jeuet keu ubat, jeuet keu raseuki. Rupanya ureuëng capiek ka puléh, ureuëng budok ka puléh, ureuëng-ureuëng macam peunyakét ka abéh puléh, ka keuh akhirnya beudôh ureuëng mandum ramé-ramé jak lom lam bitra Nabi Nuh keu lé atô ék, jak eungkot ék lom. Cok ék puwoe, pasoe lam umpang, pasoe lam plastik puwoe, na nyang ka teulat trok bacut geukheun. Hai. Nyang geuh hana lé ék geukheun bak ngon, geugeutak geuliku awaknyan. Model hana tinggai u likot. Lheueh na keudroe ka tuwoe keudroe. Ndak meudeh hana keubah, hana keubah ék kreueh ék cirek keunong bacut. Ka habéh ék, su'ut droe lam kawan, peuet dan pép-pép cit ka habéh. Mang kiban cara teuma, cicok kuréh cungke tata lalung kiek. Su'ut droe teuk lam kawan, adak tacungke, ha, habéh. Kiban cit, angkot ié tadah keudeh. Mah na ié, lam gampông tacok. Angkot ié lam gampông jak keudeh teuglé rah buet Nabi Nuh, ramé-ramé rah. Watée lheueh rah cok lap, jak ramah hai nyang cupat, pasoe ié lam kaca. Na nyang peugah, "Ilôn saboh kaca aqua mantong, mak ku batok ka 3 minggu hana glah." Ka puwoe ié trok u rumoh ka keuh jieb ié nyan. Nyoe kon ié ék, ié aqua. Man cerita jih lam bot cit. Tapi nyoe kon duplikat jih. Rupanya teungku ka keuh uroe malam, uroe malam ureuëng rah, gleh bitra Nabi Nuh meukilat lagi leubeh baik nyeh lé utoe. Watée ka gleh mandum, Allah neukheun bak Nabi Nuh, "Nuh, pakat ureuëng-ureuëng meuiman ék lam bot donya lôn keumeuk peulham." Nabi Nuh geupeugah bak ureuëng mandum, "Soe mantong nyang meuiman keu Allah dan Rasul, ék lam bot. Donya geumeuk peulham lé Allah, ék laju bagah-bagah." Beudôh ureuëng meuiman ék laju teungku hana ramé, na saboh seujarah geupeugah trok 100 droe, 50 droe ureuëng agam, 50 droe ureuëng inong. Ka keuh watée trok u dalam ka abéh mandum, geukheun Nabi Nuh geutanyong bak ureuëng agam, "Ureuëng agam ka abéh mandum?" Geutanyong lam bot, bot raya kon ubinoe. That raya bot. Nyang ka abéh mandum, geusok lé ureuëng agam, "Ka, ka, ka, ka." "Bang Li na keuh?" "Na, nyang pang ngon si Hasan dua ku." "Bang Cam ho geuh?" "Lôn ngon diri nyang pang ho." "Bang Husen na keuh?" "Na, na, na." "Lôn ngon Mak Nu." Abéh geutanyong mandum. Ka abéh mandum, ka i Marzuki na, na cit, ngon soe, ngon i Maun. Geutanyong Nabi Nuh, "Aneuëk lôn si Kanaan na?" Aneuëk lôn si Kanaan. Geujaweueb lé ureuëng, "Hana, hana, kamoe pakat na, tapi keudeh ijak." Masya Allah, nyan keuh barô rhot ié mata Nabi Nuh. Geutanyong bak ureuëng inong, "Ureuëng inong ka abéh mandum?" "Ka." "Kak Ni na geuék?" "Ilôn nyang pat ngon si Mah." "Kak Yam ho geuh?" "Lôn ngon si Cah." "Kak Nabon, Kak Nabon na geuék?" "Lôn ngon si Endon." Abéh geutanyong mandum, geutanyong, "Peurumoh lôn na lam kawan?" "Hana, kamoe pakat na, tapi keudeh geujak ngon si Kanaan." Bruem ié mata Nabi Nuh. Meugeudong teuk Nabi Nuh teungku bak bot. Geudong bak bot meugeuhôi di aneuëk. يا بني Maraya that geuhôi ka teungku. Nabi Nuh ateueh glé aneuëk lam gampông. Meunyoe hana raya geumeusu ka hana jideungoe. Droeneuh nyan-nyan tanyong, man dakwah droeneuh. Nyoe bok-bok ka tapeugah keu cuntoh mantong tanyong. يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. Teuma bék lé tadong ngon ureuëng gampông, tan jituri Allah Ta'ala. Ya bunayya, wahai anakku, irkab ma'ana, naiklah besertaku nak, wala takun ma'al kafirin, gata bék taseutôt kafé nyan. Bék taseutôt lé ureuëng gampông awaknyan ka kafé. Ternyata Teungku, dari jaoh jiseuôt aneuëk Nabi Nuh, "Ayah! Lôn keumeue ateueh bak kayée, Ayah! Aneuëk! Bak kayée lham mandum aneuëk! Han, Ayah! Kué ateueh gunong, Ayah! Gunong-gunong lham aneuëk! Han, Ayah! Keunoe aneuëk! Keunoe, Ayah!" Ingat Nabi Nuh, tapakat jih keunoe, pakat lôn peunan. Maka brum ie mata Nabi Nuh, Nabi Nuh geukheun bak aneuëk, "Wahai anakku, dulu kau kusayang, kau kutimang, kau kupuja, kau kumanja, Nak. Semenjak kecil, Nak, kau kusayang. Tapi kenapa hari ini, Nak, setelah kau dewasa, Nak, kita berjalan di satu perjalanan yang lurus dan mulus, di ujung perjalanan ada dua persimpangan. Kenapa ayah ke kanan, engkau ke kiri, wahai buah hatiku? Ternyata kita tidak bersama, Nak. Mungkin Allah tidak memberikan hidayah kepadamu, Nak. Ayah hanya bisa mengucapkan selamat tinggal kepada jaroe Nabi Nuh, selamat tinggal anakku. Kita tidak akan berjumpa lagi, Nak." Geubeudôh Nabi Nuh meugeuhôi di peurumoh. "Oh my darling, come on, let's go." Hai bahasa ureuëng cak keu. "Adinda, mari bersama kakanda. Kita naik ke dalam betra, kita arungi air bahnya dunia, tidak ada yang bisa menyelamatkan kita. Semua akan tenggelam, semua akan sirna, semua akan binasa. Terkecuali kita naik ke dalam betra. Oh my darling, come on, let's go." Geuseuôt lé peurumoh Nabi Nuh dari jauh, "Bang Nuh." Hai meunyoe bahasa tanyoe mah. "Neujak aju droeneuh. Lôn keumeue ateueh bak kayée manyang." "Hai, bak kayée lham." "Han, kuék ncong gunong, kuék ateueh glé." "Glé-glé lham mandum." "Han." Maka watée geukheun meunan, ie mata Nabi Nuh keumbali meunetes. "Wahai istriku yang tercinta, dulu kita hidup dalam sebuah payung rumah tangga. Suka dan duka kita bagi bersama. Sepiring kita makan berdua, sebantal kita tidur bersama, terkadang bantal-bantalnya kita pindahkan. Tapi kenapa hari ini kita berjalan di satu perjalanan yang lurus dan mulus, di ujung perjalanan ada dua persimpangan, kenapa aku ke kanan, engkau ke kiri? Oh my darling, goodbye. Selamat tinggal." Geuseuôt lé peurumoh Nabi Nuh, nyoe basa nyoe, "Bang Nuh, gôt-gôt panyang iku, gulungku panyang mata." Lham aneuëk Nabi Nuh ngon peurumoh Nabi Nuh dalam ie. Nah, meunyoe meunan payah that pakat aneuëk ngon peurumoh bak agama. Nyang keu contoh, maka pakon malam nyoe geupeugah buet. Tanda payah that pakat ureuëng lam meuseujid. Aneuëk lam meuseujid. Kan payah lagée cerita Nabi Nuh. Aci watée mugreb, iazan di meuseujid. Meunoe iazan. Bèk neueu tulông ka tiep-tiep malam, ka 100 malam leubeh dakwah. Meunoe iazan. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Aneuk meusti lagèe nyan ureueng azan, ka ibeudôh bulèe teuh kan? Na ibeudôh bulèe? Hana. Kadang meubulèe tan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aci watèe mugreb lagèe nyan azan, tadong bak pintoe meulasah atawa bak pintoe meuseujid, tahôi tan aneuk. Aneuk! Lôn bak pintoe meuseujid. Isol aneuk, "Ayah! Lôn bak gon bola." "Keunoe aneuk! Keunoe ayah! Han kajak keunoe teulah aneuk! Han neujak keunoe teulah ayah! Uroe nyoe final! Tanyoe lawan Lam Rabo ayah!" Lam Rabo. Tapike Real Madrid lawan, rupanya lam Rabo lawan. Lheueh bloe limong na nam toe bayeue. Nyan, payah that-that. Mugreb jih di bak lapangan. Tabeudôh tacok kayèe, talét jih nyang gura. Na ureueng geucok kayèe, geulét aneuk lam lapangan. Geukheun bak aneuk dua boh aneuk geuh. Ma keunoe hana mantong lam lapangan bola, hana kateupeue jak u dayah keudéh. Untông aneuk bangai. Meunyoe aneuk carông, icok kayèe lam raya, ilét yah ilom. Icok kayèe lam raya, ikheun, ma aneuk, droeneuh pih hantom neujak u dayah seumeu udép. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tadong bak pintoe meulasah, tahi peurumoh, "Peurumoh, lôn bak pintoe meulasah." Geusok lé peurumoh, "Lôn bak geureupôh iték." Aneuk iték dua aneuk teuh hana iwoe. Aléh keucok lé meuruwa. Empat satu, seupôt singoh bicok gata. Ha, ni. Meunyoe meunan payah that bak tapeugah aneuk ngon peurumoh lam agam that. Meunyoe tapareksa ureueng, tapareksa KK lam gampông nyoe, padum boh KK, tapareksa ureueng nyang wajéb seumayang, padum reutôh droe, kon 300 lôn tuan rasa ribèe pih na. Tapi ci neu-eu, adak meudeh teungku, watèe mugreb, watèe isya, bèk ramé that tajak u meuseujid, saboh rumoh lhèe mantong. Saboh rumoh lhèe droe, lhèe droe jak u meuseujid, lôn tuan rasa, ubena meuseujid hana lôn. Meunyoe lhèe mantong tajak. Tapi teunyata tapareksa meuseujid, kon lhèe geujak, lhèe geuh meuseujid. Laén mandum rumoh. Ha, leubeh-leubeh suboh watèe nyoe. Meunyoe suboh, meunyoe peuteukeudi na ujeuen bacut, lagèe peugah pengumuman, "Pengumuman untuk pagi ini masjid ditutup sementara." Hana ureueng meuseujid. Masya Allah. Maka hadirin yang berbahagia, ka, meunyoe meunan dudoe Nabi Nuh teungku lam, abéh lam mandum. Nyan keuh, aci neu-eu kisah Nabi Nuh ka geulang beugalom. Ka geulang beugalom. Ka geupeugöt tsunami lé Allah. Dubna neu tsunami bot-bot ateueh rumoh gob ipat lam pulo. Meunyoe meunan ka geuusap, ka geuulang lé Allah. Ci neu-eu lom, nyoe geureli mandum. Alèh nyan masa Nabi Lut. Masa Nabi Lut nyoe cerita bibit sapo, bibit sapo. Untuk cerita keu Nabi Muhammad nyoe panyang cerita. Geupeugah panitia bunoe po lhèe geuyue piôh ju. Jeuet? Siap? Ék deun? Hana woe? Bit hana woe? Lôn lé woe. Bukai lé. Nabi Lut. Nabi Lut imeuzina agam ngon agam, inong ngon inong. Maka watèe meuzina agam ngon agam, inong ngon inong, ureueng ka Arab mandum lagèe nyan, maka Allah Taala murka, geucok nanggroe Nabi Lut, geugom lé Allah, maté mandum. Uroe nyoe neu-eu ka mulai jiulang lom watèe nyan. Ka jiulang. Uroe jih kan tadeungoe di Belanda na teungku masalah agam ngon agam kawen, inong ngon inong, istilah bahasa ureueng nyoe, meunyoe agam ngon agam iboh nan kaum gay kheun. Meunyoe inong ngon inong lesbi kan. Tapi uroe nyoe ka na di Indonesia. Maka nyoe ka sibuk uroe nyoe ngon LGBT kheun. Ha, bak-bak media sosial uroe nyoe ka na ipeugah nyan, bak-bak Facebook, teuta-eu ka na nyan. Jadi kaum agam meukawen ngon agam. I Bali padum buleuen nyang ka u likot ka lheueh resmi tadi. Agam ngon agam meukawen. Nyoe ka teurulang Nabi Lut. Tapreh mantong untuk ta-eu na nanggroe, na saboh wilayah nyang mungken akan geucok geubalek lé Tuhan. Teuma tinggal tunggu tanggal mainnya. Peue di Bali, peue di Aceh, wallahu a'lam. Nyoe agam ngon agam ka mulai meukawen. Ukeue sama dengan akan na inong ngon inong. Nyan tinggal tunggu-tunggu mantong. Preh mantong na nyan. Malah kadang jinoe ka na. Allah Taala geupeugah ureueng agam, geupeugah ureueng inong. Keupeue geupeugah agam? Ureueng agam kreueh, geupeugah ureueng inong leumbut. Jadi watèe meusapat kreueh ngon leumbut, nyang keuh inan mangat. Meunoe contoh, bèk na teumiké ho laén. Aci neu-eu lôn meupeugah watèe meusapat kreueh ngon leumbut. Sidroe ureueng geupeugah kurusi. Nyan gaki kurusi beusoe, binéh-binéh beusoe, geupeuduek busa bak teungoh. Neu-eu kreueh keunong busa leumbut, siap taduek mangat. Nyan, meunan maksud lôn. Aci neupeugah kreueh ngon kreueh. Keu binéh beusoe mandum bak teungoh-teungoh tapeugah trieng duroe, beuna duroe-duroe. Ban taduek pluek ilok duroe lam punggong teubli na mata. Maka Allah Taala geupeugah ureueng agam kreueh, ureueng inong leumbut. Maka dalam rumoh tangga geutanyoe teungku adak karu-karu han sampai bicah rumoh tangga. Iji ata kreueh ngon ata leumbut. Beumeunan jih. Lagèe tanyoe teungku kaso leumbut, tamita ngon péh kaso beukreueh. Awé, tapoh geudubuk, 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 geudubuk. Han anco kaso, seubab jih leumbut. Aci nyoe sama-sama kreueh. Kaso kaca teungku tacok kayèe, pam, tapéh anco kaca ju teungku sigoe péh. Maka ci neu-eu ureueng agam ngon ureueng inong dalam rumoh tangga. Ban watèe geuwoe lakoe meusi siap, lakoe hék that geuwoe poh 1 uroe, geukheun bak peurumoh, boh bu. Geutôi peurumoh, "Hana masak bu lom." Mana meusabu peue cit kajak ho kajak kah? Maté lampu bunoe. Meunyoe kahu kah? Keu kujak kudeh. Ah, kinoe hana meusabu. Geubeudôh ureueng agam. Tuam geutampa ureueng inong. Nyan até geutampa tugaih ureueng inong mau teungku. Pakon? Karena ureueng inong lembut. Aci meunyoe sama-sama kreueh, meusti agam-agam. Tuam teutampa. Soal agam teuk ma keu tuam teutampa lom. Nyan na meujan aman rumoh tangga. Ureueng inong asai keunong poh tugaih geuh nyan mau. Ureueng inong mau lhèe boh irama. Lagèe irama ureueng beuet. Irama ureueng beuet jameun teungku irama lembut, irama jameun. Meunoe ureueng beuet jameun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Irama jameun. Tapi meunyoe irama lawét nyoe pane jak pakai lom irama nyan. Irama lawét nyoe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kutak keureuh irama. Mai lôn lah hai meutuléh ka hék that. Dan nyang kira ma ureueng inong mau. Buam. Paléng-paléng iteubiet su lhèe krek. Watèe keunong lakoe paléh. Poh gok gai geupoh bui. Iteubiet su jurus pamungkas terakhir, neucé keudeh lôn. Tu jurus pamungkas. Nah, ilawan lé jurus nyan. Neucé keudeh lôn. Nah, ni, meusti teukeudi bak geubrat geupoh. Puam, geupoh lé lakoe. Nyan paléng-paléng iteubiet su lom. Nah, bantu, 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 ka maté ku, ka maté ku. Geujak Pak Geuchik. Watèe trok Pak Geuchik, geutok-tok pintoe lé Pak Geuchik. Bila peureulèe geutok pintoe, bum, geutok pintoe. Nyan geujak geudeuet lakoe lé. Hoi! Kapoh peurumoh keuh peugah-peugah lé. Hana utak kapoh peurumoh keuh lagèe kapoh binatang. Keu nyoe pada hari Pak Geuchik that. Inoe hat tawoe hana peuduek bu, ka saba. Keu nyoe inoe hat, keu inoe hat. Ika barokon ka teundeuk, mati uroe nyoe ka teundeuk. Keu nyoe palak ka teungab. Lôn Geuchik. Nyang keu lôn masyarakat. Nyang keu ka dipeudong masyarakat. Nyang keu lôn Geuchik. Lôn na SK. Kah masyarakat hana SK. Oh, nyoe Pak Geuchik. Tuh, peurumoh ada, Pak Geuchik. Tapi keupeue aku teungab. Lôn teuti tapi keunoe po lôn Pak Geuchik, nyoe peugah droe Pak Geuchik, kon nyoe phon Pak Geuchik. Tapi keupeue barokon aku tak ka teungab. Aduh, aduh, lôn peugah ka teungab, ka kudupeue. Keu nyoe ka teungab. Aku teuntèe Pak Geuchik, kajak rumoh lôn lé nyoe, ka teuntèe. Keudeh jak. Keudeh meunan lakoe, ka kajak ulèe nyoe. Ka peuleupi ulèe, ka peucut ka poh peurumoh ka beurangkaho. Kon nyoe palak ko Pak Geuchik. Ha, ni. Atau paléng kureueng tacok peurumoh taba ju keudeh teungab. Ha, ni karena saboh kreueh saboh leumbot. Na ureueng peudamé. Tapi ci meukawen agam ngon agam lagèe-lagèe lawét nyoe. Nyoe lawét nyoe ka meulayi meukawen agam ngon agam. Ci neu-eu teuk meunyoe teukeujeuet keujadian lam gampông nyoe. Nyang saboh agam ureueng Cakeueng, peukeurjaan dari RBT. Saboh teuk ureueng lam Rabo, peukeurjaan EU. Meukawen dua geuh tapi-tapi hana paih geuh meusti tapeugah. Hai hana paih keureuja bacut. Meukawen dua geuh ban geuwoe paih po sa ban dua geuh. Saboh dari RBT, saboh EU. Ka hana tau peuduek bu. Geukheun lé ureueng nyang woe EU, peuduek bu ikah. Geutôi lé ureueng dari RBT, kèe rab maté dari RBT, uroe ku tuwöm. Ka peuduek bu ikah, geutôi lé awak lam Rabo, kèe 30 bak ku bak ureueng nyoe rab teuthèe lidah ku. Ka peuduek ikah, hana meusaboh peuduek bu nyan. Tapi meunyoe agam saboh inong saboh, jeuet takheun gata inong tugaih peuduek bu, nyoe peue taneuk kheun? Peue taneuk kheun gata inong, geutôi dara deh, oh bèk ka pinah inong kèe, kèe agam, geutôi jih luweue kan? Tapi agam. Hana jeuet keu bu nyan. Meunyoe bandua jeuet keurati lom, geurudom, geurudum, bum, lé dua, geutôi peublah. Teungku Imum. Geujak Teungku Imum, sabar, sabar, sabar. Bandua agam imat Teungku Imum, ilhah ju bak labang nyan. Meugantung Teungku Imum ngon bajèe jah na. Kheun Teungku Imum, "Peutreun, peutreun," hana peutreun. Lé kamoe meulhö barô peutreun. Geujak Pak Geuchik, "Ho, ho, ho, sabar, sabar," tung misoh Pak Geuchik. Imat Pak Geuchik dua-dua, rak jeunila, bum, meuluak, cok Pak Geuchik. Ha, ni, hana soe peudamé. Kecuali Pak Geuchik ukeue nyang meukawen ngon agam, ngon agam nyang ka aka peuet tujoh ju, saya temong, brrr, tembak aju. Maté bandua aman. Ha, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Allah ka lheueh geuatô. Watée tameukawen agam saboh ngon inong saboh lahé aneuk. Watée lahé aneuk, itu penerus generasi. Meunyoe lahé ureueng Islam sabe-sabe lahé ureueng Islam, donya treb kiamat. Ubena teungku-teungku geuceurita dunia ka toe kiamat, dunia ka toe kiamat, na tanda-tanda, 10 boh tanda dunia ka toe kiamat. Ka nyan sering neudeungoe bak dakwah. Geutanyong lé sidroe ureueng nyang batat, "Teungku, 10 boh tanda, meu-20 pih ka na, Teungku, ka abéh ubena tanda, pajan kiamat, Teungku?" Teungku-teungku pih geutanyong, geujaweueb, "Hom, hana tujan cit lôn." Nyan tanda-tanda. Nan tujan kiamat. Nyoe tanda-tanda ka lheueh deungoe bak teungku laén. Tapi kiamat nan tujan. Donya nyoe barô kiamat, watée lam donya nyoe hana lé ureueng kheun Allah. Meusi lam donya nyoe hana lé ureueng kheun Allah, nyan kiamat donya. Maka Allah Taala geupeugét mata uroe, geutanyoe teugantueng seumayang bak mata uroe nyan, leuhô asa kan bak mata uroe, ilôb mata uroe, meugeusé mata uroe kan, iteubiet mata uroe. Nyan mata uroe nyang ijak nyan teungku tidak ada satu detik pun dia tidak tanpa waktu. Watée ijak meunoe teungku. Makna jih hana watée, hana watée seumayang. Nyoe meusi leuhô inoe teungku, sab leuhô nyoe ijak aju. Meusi leuhô bak tanyoe. Leuhô bak tanyoe. Ijak mata uroe keudeh. Itanyoe kan ka abéh leuhô. Itanyoe asa, nyan leuhô bak gob. Itanyoe asa, berarti seumayang lom inoe. Ideh, ureueng seumayang cit leuhô. Ijak aju keudeh, mugreb. Ureueng asa nyoe ka itamong mugreb. Nyan meunan. Jadi tamong aju mata uroe keudeh. Mugreb inoe, isya ideh. Isya inoe, suboh ideh. Suboh ideh, ka leuhô ideh. Nyan meunan teungku. Jadi lam donya nyoe hana putôh ureueng seumayang nyoe. Ha, sabe-sabe ureueng seumayang. Nyoe mantong ureueng seumayang. Nyoe bak tanyoe inoe peue isya, bak gob mantong leuhô. Ha, meunan. Jadi ureueng seumayang sabe-sabe teungku. Maka lam donya nyoe sabe na ureueng kheun Allah. Pajan kiamat, na saboh watée geupeugah lé Allah, ureueng meusigoe hana ikheun Allah. Meunyoe neuneuk kiamat, meusi neuneuk pakat beukiamat aju kan? Neuneuk pakat, neutelepon ban saboh donya man uroe nyoe, teungku neupakat bék kheun Allah, meusidroe neueu nyoe kiamat malam nyoe. Ci mupakat mandum. Bék lé takheun Allah. Saban lagée Ka'bah nyan, Ka'bah nyan teungku sabe-sabe na ureueng tawaf, sabe-sabe ureueng tawaf. Nyan hana putôh ureueng tawaf nyan. Alheuh nyan geupeugah lé ureueng watée seumayang teudong ureueng hana tawaf. Ureueng geudong, malaikat geutawaf. Nyan watée ureueng seumayang bak sagoe Ka'bah, ka ipiôh ureueng. Nyan malaikat geutawaf. Jadi watée ka putôh mandum malaikat hana lé geutawaf, ureueng hana tawaf, artinya ureueng hana lé kheun nan Allah. Watée nyan keu kiamat duek, meunyoe meunan ngon lahé ureueng Islam seumaken memperpanjang treb kiamat donya. Nyoe keuh tujuan sebuah perkawinan geupeugah lé Allah. Jadi ukeue nyang keumeunai peugah cara lé manusia. Jadi watée hana lé meukawen agam ngon inong, jadi meukawen agam ngon agam kan ka hana lé ureueng udah. Pane lahé ureueng man. Boh agam ngon agam meukawen, peue tanyoe peugah nyang ka keu malam tarah-tarah geucangkôi bak iduek. Meusi inong ngon inong meukawen, peue tanyoe peugah nyang ka keu ramah-ramah pliek bak iduek. Hana mungken lahé ureueng nyan. Jadi nyoe kan ka leumah akai agam ngon agam meukawen inong ngon inong. Ukeue eunteuk meuthon-thon ukeue leumah akai lom. Ureueng agam benci cit keu ureueng agam. Han ék geu lé tapi-tapi agam. Jinoe pakon meukawen agam ngon agam, karena han ék ureueng inong lé. Ureueng inong pakon geumeukawen sabe-sabe inong, karena ka trauma ngon ureueng agam. Jadi meukawen di inong ngon inong, agam ngon agam. Ukeue ureueng agam han ék lé geu ureueng agam, ureueng inong pih han ék geu kawai. Ureueng inong pih lagée nyan. Akhirnya leumah akai bak manusia meukawen ngon binatang. Nyan kan trok. Nyan cit leumah akai. Jadi nyang kafé-kafé meukawen ngon asée. Nyang inong meukawen ngon asée agam. Nyang agam meukawen ngon asée inong. Uroe nyoe malah di luwa nanggroe ka na sebuah boneka mirip manusia. Boneka mirip manusia, tacukéh mèt-mèt, mèt-mèt. Bisa main mata dan sebagainya, dan bisa diajak bersetubuh. Meusetubuh lagée manusia. Ini kan kam lain. Nyang ngon robot ipeugét. Ngon robot. Jadi ureueng ukeue hana lé meukawen ngon manusia, meukawen ngon robot. Ngon robot laju. Jadi mulus deumpu hana karu ngon robot. Ha, hana klik-klik dan sebagainya. Nyang meunan ka ipeugét. Ukeue tanyoe lagée nyan, ukeue nyang han ék bloe robot meukawen ngon binatang. Itanyoe nyang tinggai di Cakeueng hana tameukawen ngon asée, sabab tanyoe Islam meukawen ngon leumo. Nyan keuh barô seunang leumo teungku ka iteumeung éh ateueh spring bed. Nyang meukawen ngon kaméng malam bak peudeb asée leupie that, ikheun lé kaméng, "Ai taéh bak asée bang leupie that." Mang kiban cit taéh laweue ya, ka keu éh laweue uroe. Han, trok bak keunan bangai ureueng. Ha, maka ka geuulang lé Allah, ka, ci neueu lom beuh, lôn ulang bunoe ata jahiliyah beuh. Masa jahiliyah iseumah patong beurhala. Ka nyan? Nyang ka lôn peugah bunoe kan? Iseumah patong. Uroe nyoe patong nyan ka ibeudoh lom. Watée malam lahé Nabi, 360 patong lam Ka'bah, nama nyang meugah. Lata ngon Uzza, ngon Uzza, hanco dum patong meusintong. Nyang kafé seumbah, neubi lé Allah hanco binasa. 360 boh patong, watée lahé Nabi reubah mandum. Uroe nyoe ka ibeudôh lom. Meunyoe neujak keudeh lewat gampông lôn Aceh Teumieng, ban neujak keudeh perbatasan Sumatera Utara, nyan cit neueu kanto-kanto, ikeue-keue kanto, boh kanto polisi ka teudong patong, ha. Bak binéh jalan nyang model tunyok meunan. Nyang model tunyok keudeh, nyang model meunoe, nyang idong ngon peurumoh, patong. Igob u timu keudeh patong bak binéh jalan. Itanyoe di Aceh uroe nyoe ci neujak keunan, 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 toe meuseujid raya, neupareksa lam keudè, lam toko ci neueu dum patong. Ureuëng meukat uroe nyoe geupeudong patong lam toko. Padahai ka geupeugah lé Nabi, "La yadkhulul malaikatur rahmah." Han geutamong malaikat rahmat. Rumoh nyang na patong dan rumoh nyang na asée. Rumoh na asée lam rumoh ngon na patong, han geutamong malaikat, nyang meukat di Aceh nyoe nyang meukat bajée meukat ija, kon umat Muhammad. Ah, meunyoe meunan hana geutamong lé malaikat rahmat. Aci neueu lam toko uroe nyoe nyang teudong lam inong ka ipakée jilbab. Peue di ureuëng meukat nyan ma geuh nyan? Nyang agam-agam ka keunong bajée li, luweue li ka teudong, pakée bajée oblong, pakée topi lom. Ha, nyan. Keupeue pakée bak patong? Meusti tatanyong bak ureuëng meukat, keupeue neupeusok bajée bak patong? Ngat bagaih lagot, Teungku, kon. Nyan kon nyan. Ijih meunyoe barang lagot, adak hana tapeusok bak patong, teutab lagot. Hana patéh? Malam nyoe lôn buktikan. Nyoe droeneuh nyang ka trok malam nyoe, meunyoe tapareksa ureuëng malam nyoe nyang deungoe dakwah nyoe, tapeugah bék le, bék tapeugah siribée. 500 keunan. 500 droeneuh nyang ka trok keunoe lôn tanyong na neusok luweue kolor. Na. Ah, meunyoe tapareksa lam kawan nyoe takheun dua droe nyang hana sok kolor. Karena mungkin leulah pha geuh kan. Ah, meunyoe meunan neuku kan cukup ramé ureuëng sok luweue kolor. Ya kan? 498 droe pakée luweue kolor. Lôn tanyong, si luweue kolor nyan na pernah ipeusok bak patong bak toko? Hana, tapi pakai lagot. Ya kan? Kaya pakai lagot luweue kolor, sedangkan hana ipeusok bak patong. Ureuëng inong hana ipeusok, ka hana neueu droeneuh isok bajée kutang, tapi pakon neupakée bajée kutang. Ijih barang lagot Teungku meunyoe takeubah beurangkapat jih takeubah, meunyoe hana lagot jak mita lé ureuëng. Neueu contoh, sabu-sabu ngon ganja na tom pernah meukat bak toko? Hana, tapi pakai lagot. Ureuëng meukat imeusom lom, tapi di ureuëng bloe biasa ka lah seupôt. Ipeulisi ijilét, di ureuëng meukat teutab imeukat. Nyan, meunyoe meunan barang lagot, adak tasom pih lagot. Meunyoe geukheun lé ureuëng Aceh jameun, meuh, meunyoe nyang namanya meuh lam WC takeubah teutab meuh. Tapi ék, ulée ék tacok tatiek lam peutoe kaca, lam toko tapeuduk teutab ék. Meunyoe meunan ata gét, beurangkaho taba teutab gét. Ata brok, beurangkaho taba teutab brok. Nah, meunyoe meunan toko-toko ureuëng Aceh uroe nyoe ka geupeudong patong dum. Nyan ukeue tinggai puta keue dalam seumah. Nyan ka meulai, ka meulai. Meunyoe meunan jahiliyah nyoe geuulang, geureli lé Allah. Ka, ci neueu lom. Jahiliyah ipoh aneuëk miet teungku ban lahé, siab lahé, bai eu inong ipoh. Aneuëk agam hana ipoh. Ah, aci neueu uroe nyoe. Soe paléh jahiliyah ngon geutanyoe uroe nyoe? Uroe nyoe teungku aneuëk lam kandongan ka diaborsi. Lam kandongan, jahiliyah teuka lahé, tanyoe gohlom lahé ka ipoh. Jahiliyah ipoh aneuëk inong, uroe nyoe inong agam ipoh. Aci neueu bak TV teungku, aneuëk manyak uroe nyoe BBO aneuëk miet. Taloe pusat sidupa panyang, lam tong broh iti. Lam lueng iti. Lam septic tank, lam WC seumpom aneuëk miet. Ban lahé, masya Allah. Nyan keujam that geutanyoe ngon jahiliyah. Maka lôn tanyong meunoe, na paléh jahiliyah, na brok jahiliyah, hana paléh geutanyoe uroe nyoe. Di Jawa uroe nyoe teungku dumpeue jeuet keu makanan, uleue-uleue ipajoh, buaya, buaya ipeugah keu saté, buaya keu saté ipeugah. Meunyoe jameun tajak u krueng, yo teuka buya tanyoe, uroe nyoe buya ka yo keu tanyoe, ni doh jak yo keu saté ipeugah. Meuruwa, meuruwa ipeugah keu saté, meuruwa pajoh, uleue pajoh, alasan bak ureuëng gét that keu ubat kulét, kon nyan kon. Ubat nyang paleng gét Allah neupeugah, "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa." Quran itu obat. Macam apakah hana jeuet keu ubat, hana beutôi baca Quran. Han tatem amalkan lé Al-Quran. Tilawat, tilawat jeuet keu ubat. Tilawat jeuet keu ubat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Neupeugöt até lôn, ya Allah, beujeuet keu ubat. Wa afiyatil ajsadi wa syifaiha. Neupeugöt beujeuet keu puléh tuboh. Wa nuril absari, neupeutrang mata lôn, ya Allah. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Seulaweuet jeuet keu ubat. Tapi tanyoe han tapatéh leubeh yakin keu meuruwa ubat. Pane nyoe? Asèe na nyang peugah lom asèe itam nyang teungku göt that, nyang nyoe ék tapajoh nyang ubat dah, ék diboh geuh. Allah Taala bak barang hareuem hana jak peugöt ubat inan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, di Jawa uroe nyoe dumpue pajoh. Nyang keu nyang ya geutanyoe ukeue aneuk miet ban lahé tek-tek keu makanan peugöt. Uroe nyoe tikoh keu bakso peugöt. Uroe teuk aneuk miet ubeut-ubeut nyan keu sosis peugöt. Geuseuôt lé sidroe ureueng, hana mungken teungku manusia ipajoh. Soe peugah hana mungken, nyang ka lheueh ipajoh na lagèe. Hat, na teuingat neuceurita Sumanto bak TV? Sumanto manyét nyang ka dua uroe itanom, ikueh ipeugöt keu sôp ipajoh. Dum manyét raya ipajoh pulang aneuk miet. Malah uroe nyoe di Cina na lôn deungoe bak media sosial, di Cina aneuk miet keu sôp ipeugöt. Aneuk manyak ban lahé nyang keu sôp. Dengan alasan menambah hormon macam tu, menambah macam-macam lah. Nyang kon, nyang kon. Nah, neukalon, nyang ka trok nyoe. Meunyoe meunan jahiliyah uroe nyoe leubeh paléh daripada jahiliyah jameun. Mabök uroe nyoe. Meunyoe mabök uroe nyoe di Aceh luar biasa. Uroe nyoe ka mulai terang-terangan mabök. Ci neueu neutamong lam gampông, neueu rumoh ubé raya rumoh. Tatanyong soe po rumoh nyan, pasti jawaban ureueng rumoh toke sabu-sabu. Geujaweueb lé ureueng, rumoh peujabat. Teungku, peujabat hana ilhab geupeugöt rumoh lam gampông. Di peujabat lam gampông jeuet keu peujabat geupeugöt rumoh lam kota. Atawa paleng kureueng peujabat Aceh hana teumpat peugöt inoe, u Medan geupeugöt rumoh, hana geupeugöt lam gampông. Jinoe lam gampông ubé raya rumoh, trok lhèe tingkat rumoh, pageue pakai remote, soe po rumoh. Ijih biasa meunyoe rumoh ureueng gampông meunoe jih, rumoh ureueng gampông teungku geupeugöt rumoh ilèe, le rumoh hana le pageue. Le pintoe hana le jeundela, nyan jeundela geutipèk-tipèk kayèe ju meunan bapeuen atawa plastik, ka geuwoe ju, tatanyong hana le jeundela kah? Alah, dang-dang teungku. Nyan dang-dang nyan iteumeung maté po-po hana le jeundela. Uroe nyoe rumoh ngon pageue meusigoe lheueh. Rumoh ipeugöt awai lheueh pageue ngon lheueh rumoh. Nyan asli ata awak nyan jua meuka kulkas. Awak agen tebu-tebu, awak leupie. Meuka agen kulkas. Ha, ni. Maka mabök di Aceh uroe nyoe ka mulai terang-terangan. Malah na nyang galon-galon, na nyang galon. Aléh nyoe lé kon, tadi mon tapi ubak galon raya that galon nyoe. Ijaweueb, galon awak nyan ku. Soe po ata agen tebu-tebu. Na nyang toko ubé raya nyan soe po, nyan cit teungku. Ha, tu. Meunyoe meunan ka trok geuulang lé Allah. Ah, buka. Alheuh nyan jahiliyah ipeurkosa ureueng lam kawan ramé. Uroe nyoe ka trok beugalom. Ka. Aci neueu uroe nyoe. Itanyoe tapike zina nyan, nyoe lakèe meu'ah. Zina kemaluan dengan kemaluan, itu zina. Nyan tapike lé nyoe. Tapi dalam agama teungku jaroe nyoe meuzina nyoe. Nyoe jaroe nyoe meusti tamumat-mat, tamat jaroe, tamat aneuk inong gob, taramah-ramah, tagusuk-gusuk aneuk inong gob, nyoe zina jaroe. Idong ngon idong meucom-com zina idong. Punyueng ngon punyueng, pupok punyueng zina punyueng. Tuboh ngon tuboh nyoe imeuzina. Meunyoe meunan zina itu tidak mesti kemaluan. Meunyoe meunan ci neueu teuk di Aceh uroe nyoe. Ateueh jalan aneuk inong iwa aneuk agam, ya, meunoe iwa, jaroe mupalét, meunyoe tapleuh ngon uci Inggréh han tapleuh. Pertanyaannya, apakah mereka bukan berzina? Aneuk inong uroe nyoe teungku nyang meunan iwa aneuk agam rapat le, rapat. Nyoe bak jaroe teungku, apé saboh nyan, apé rukon iman nyang keutujoh. Meunyoe na iba ija sawa, itôb muka, sab. Ya, model bak jalan itôb muka. Sebab watèe itôb muka, nyan ka gadôh malèe, malèe bak muka iduek. Lagèe ureueng toh èk binéh panté keunan. Ureueng toh èk binéh pasi jameun ban geujak beungoh geu-eu hana ureueng bak binéh laôt, geutarek jakrong sab geutôb muka, punggong deuh-deuh. Geujak ureueng laén geu-eu soe nyang hana meusoe, ka geujak ureueng laén lom. Ka keuh paleng-paleng geu-eu èk sagai. Nah, uroe nyoe nyang keu meunan bak awak inong. Itôb ju muka teungku, icrup até aneuk agam. Di po agam pi peutheun lagèe keubiri kap lé athèe ju. Ha, ni. Nyoe fenomena Aceh uroe nyoe. Di aneuk inong nyang jaroe rot uneuen bak HP, jaroe rot wie teungku nyang iék keudeh ateueh bahô aneuk agam lewat. Geutak panyang beko kan, beko, beko. Nah, paket rayeuk paket dah. Ladôm saboh macam rot yub, keudeh rot yub geutiek aneuk agam nyang meuputa jaroe keudeh lam tangki minyeuk keudeh jaroe. Nyan sama-sama paléh kan. Nyan meusti tapeugah ceurita nyan, na aneuk agam nyan lam kawan nyoe ikhém cit jih, padahai jih pih bubuet. Hai surak lom, oh, padahai cit buet jih. Nyan fenomena Aceh uroe nyoe. Berarti teungoh meuzina awak nyan. Malah uroe nyoe nyang aneh-aneh tateumeung, nyang aneh-aneh. Malah na nyang tadeungoe bak hotel, na nyang pernah keujadian, iteumeung bak dua droe ureueng inong, lhèe droe ureueng agam lam hotel. Kali nyan nyang model meukelompok ka daerah Lhokseumawe na nyang iteumeung meukelompok ju lam hotel. Nah, nyan ka trok saboh-saboh. Uroe nyan kan daerah Aceh Utara na bak saboh meuseujid bak binéh gampông, bak binéh gampông di daerah Padang Kasam, daerah Toe Jeunieb. Tapi kon ureueng gampông nyan, bèk salah, kon ureueng gampông nyan, ureueng gampông laén. Lam WC meuseujid meuzina, aneuk miet SMP. Lam WC iteumeung. Di Langsa pernah ikeue meuseujid lam moto, nungku ipeudong moto meuzina. Keu jak seumayang, ya, seumayang laén, awak nyan jak tawaf nyan. Nyan ka trok, ka trok. Bak jalan macam. Nyoe keuh geuulang lé Allah, geuulang. Mabök, membunuh macam, ubena nyang ka geubi jameun-jameun, geureli keumbali lé Allah. Abdullah ayah Nabi nyang peureulèe lôn peugah, nyan keuh lam kawan nyan lahé. Tapi hana roh. Meuzina hana roh, poh gob hana roh, meujudi hana roh, sapeue hana roh. Karena beliau saleh, maka Allah Taala geukiremlah sidroe ureueng inong nyang saleh. Rupanya udeb geutanyoe peureuséh that ureueng keumawe. Na tom na-eu ureueng keumawe mi? Keunoe na-eu nyang geukawi. Ya kan? Aci na-eu tanyoe keumawe teungku. Tanyoe keumawe nyang taharapkan eungkot nyang ikab nyan teungku kan meunurot pangkai bak tanyoe. Sidroe ureueng geukeumawe eungkot krup lam blang lam paya. Eungkot krup. Eungkot krup nyan na tom na-eu ubé pingan nyoe raya? Hana kan? Siteungoh kilo raya eungkot krup na tom na-eu? Hana. Eungkot krup lhèe neuk aneuk jaroe. Meunyoe lhèe neuk aneuk jaroe teungku karena jih ubeuet, maka kawé ubeuet, beuneung ubeuet, mata ubeuet, eumpeuen jih pih ubeuet. Peue ata taboh keu eumpeuen? Glang atau seurabe, ka nyo? Bèk taboh adai kak na hai pajoh. Meunyoe meunan, ubeuet mata, ubeuet eumpeuen, nyoe pangkai. Pangkai ubeuet, maka ikab eungkot ubeuet. Nyan, meunurot pangkai. Ka, sidroe ureueng geukawe eungkot bacé. Eungkot bacé ubé sapai aneuk miet, karena jih rayeuk bacut, maka geupeurayeuk mata. Watèe geupeurayeuk mata, geupeurayeuk eumpeuen. Peue ata keu eumpeuen? Cangguek. Meunyoe bacé jih hana rayeuk, berarti cangguek jih hana rayeuk. Berarti cangguek jih sekitar tamat-tamat SMP lah. Meunyoe bacé jih raya, nyan cangguek jih ka keuh cangguek kurét, dosen cangguek. Ya kan? Meunurot nyang tapeureulèe, ka, sineuk. Sidroe ureueng geukeumawe lam laôt. Geukawe lam laôt nyan geukawe eungkot yèe. Eungkot yèe nyan raya-raya. Karena eungkot jih raya, maka mata jih raya. Karena mata jih raya, eumpeuen pih, peue ata keu eumpeuen? Surée. Paa la raya geuboh keu eumpeuen yèe ka. Sidroe ureueng niet geubeutôi, buet geusalah. Nyoe hana trok. Contoh, goe kawe ubé raya, mata kawe ubé raya, geucok pliek. Pliek, ibu tahu pliek? Geucok pliek, geuramah, geubalot mata kawe, geuneuk kawe eungkot yèe. Geudang bak binéh panté, geuhapit mata kawe, geuhapit, geubalek keu lam uteuen geutiek. Lam uteuen geutiek pliek keu eumpeuen, ikab yèe. Peue cit ikab? Bui beutôi. Ha, ni. Meunyoe meunan salah alamat, niet geubeutôi, tapi buet geusalah. Nyoe keuh ureueng Islam uroe nyoe. Itanyoe uroe nyoe meusti lôn tanyong bak droeneuh, pasti jawaban droeneuh saban lagèe maksud lôn. Hai, lôn tanyong bak droeneuh mandum, na peureulèe aneuk beusaleh? Ha, nyan cit lôn teupeue. Itanyoe aneuk beusaleh, meulintèe teuh beusaleh, beugèt, beumaju, Islam beumaju, agama Islam beumaju di Aceh. Mandum peureulèe meunan. Tapi aneuk han tajok bak beuet, ék saleh. Tacok aneuk, tajok bak bengkel, bak dor seumir, tawoe rumoh tameudoa teuk, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neubi aneuk lôn, ya Allah, beujeuet keu imum, teumaté lôn bak dor seumir, ék jeuet keu imum." Ijih tameudoa meunyoe hana cocok ngon buet, han geupeutreun lé Allah. Ijih meunoe tameudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, aneuk lôn bak dor seumir, teumaté lôn, beu keu isiram lôn ngon silang nyan sigoe." Nyan meunan doa. Jinoe Islam beumaju, aneuk bak sikula mandum jak jok. Aci neupareksa di Banda Aceh nyoe, ureueng jak kuliah ngon ureueng jak beuet soe ramé. Ha, ni jawaban. Itanyoe ban taeu aneuk teulagak bacut gleh, bacut tari, bacut siam, bak keuper. Bak adoe jih lagak lom, bak keubiet. Saboh teuk lagak lom bak politeknik. Atau inoe bak IAIN dak keubah geude kan? Ha, ban geu saboh teuk i rumoh itam kleng, ôk keuriteng, iga bokir. Tinggi-tinggi 8.000. Ijak u likot, ijak u keue, iurah pingan, ipajoh bu, balek-balek sabe. Geukheun lé ayah, jak jok bak beuet saboh bak dayah. Eh, maju Islam. I teungku jangankan keuneuk seumeubeuet, meugeue jih han selera. I teungku kuku bima pakai boh manok geujép han selera teugeue. Pakon bak rumoh sikula teuh taeu dosen-dosen uma ujeuen hadir teungku. Ujeuen, lam ujeuen geujak. Rupanya teungku meunoe, lôn jawaban jih gagah lôn tu'oh. Lôn nyoe malam nyoe teungku, jangankan neuneuk mita ijazah kuliah atau ijazah SMA lôn, lôn SMP hana ijazah. Pakon? Hana kujak sikula. Lôn SMP hana kujak sikula. Neujak u gampông lôn, neujak tanyong bak guru-guru, teuh SMP na kujak lôn, meusi lôn na lôn jak sikula di SMP geumeungaku guru, 20 juta lôn bayeue keudroe. Kubina péng kupeusapat bak dakwah kujok keudroe. Hana kujak sikula lôn. Tapi lôn hana lôn jak sikula, rata rumoh sikula jiundang lôn. Padahai lôn hantom kuundang awak rumoh sikula keu rumoh lôn. Lam Maulud Barosa bak SMA 2 di Lhokseumawe lôn pidato. Kali nyan bak Fakultas Al-Muslim di Madang lôn pidato lam Maulud Barosa. Lôn jiundang lé awak sikula. Lôn awak nyan hantom kuundang rumoh lôn. Watée lôn jak bak kuliah lôn kalon teuh, lôn kalon aneuk miet kuliah uma geutat gleh-gleh geutat ramé. Aneuk inong tari-tari dum bak kuliah. Oh, teuingat lôn patot keu dosen-dosen jimoh that jak mengajar. Ujeuen-ujeuen geujak. I kamoe bak dayah jangankan ujeuen, reudok beu bak dayah. Ban taeu teubalai syam, lagée loudspeaker hi. Al-awamilu fin nahwi mi'atun, 8 thon nyang jiapai. Soe nyang ka ilham? Nyang keujeuet uroe nyoe dak meudeh meunan. Dak meudeh meunyoe peureulée beumaju agama, taeu aneuk teuh nyang gleh-gleh, nyang tari-tari, teungku bék that takarat bak donya. Tacok jui, tapasoe lagée ureuëng keumawe bunoe, taboh eumpeuen beugét ngon ikab eungkot gét. Hi, tatiek keudeh bak ulée titi. Wui keudeh u Seulimeum. U Lamno atau u Samalanga. Ideh teungku takawe nya tatambah. Na meu-6 thon tatarek lé tiga takareuet, tatanyong bak aneuk miet kiban nyan. Biasa yah. Peue kitab ka kabeuet nyan? Mahli ayah. Oh. Na ureuëng lakée-lakée kah nyan? Hana ya. Tiga lom ikab jak lom aneuk. Kana meu-8 thon ideh hui woe aneuk, "Ayang, kiban nyan?" "Teungku jih ayah." "Teungku toh nyan?" "Teungku nyang seumeubeuet-seumeubeuet lôn nyang glah 7 nyan." "Ma pakon nyan?" "Jak lakée meukawen ngon lôn." Ka ikab aneuk, "Wah, wah, wah, wah." Teuma treb that ikab ka 8 thon teungku, ijih eungkot meunyoe meuhai ngon mangat treb ikab. Nya. Eungkot bacé lam raya teungku kon ban tatik kawe tiga maju jih. Salah-salah payah tacok cangguek, tapeugrôp-grôp ban teuboh nyan ilée, ka tiep kha uroe baru ikab. Ureuëng keumawe lam laôt nyang eungkot meuhai-meuhai teungku nyan treb ikab. Meunyoe eungkot teumilang eungkot keurapée nyan payah ikab, payah teun tawot. Meunyoe leubat laôt payah tateun rawée, payah tateun macam-macam tu. Baru ikab. Ali nyan ban ikab eungkot raya nyan kon khum ikab tacok talambong ju kon. Khum ikab tapeuteun lé. Itarek beuneung, hui bak plueng jih, nyan ilakée beuneung. Geulantoe ikheun lé eungkot, "Toh beuneung biôk, jok ju." Peuteun lé lom, ikheun lom, "Beuneung lom hai, hu jok lom." Ha, meunan. Jadi soe treb keudeh, ka habéh beuneung-beuneung, na nyang modal maté lakée, lom hai beuneung. Hana lé beuneung. Meunyoe hana beuneung, jeragen. Cok ikat jeragen, tiek jeragen. Ka iba plueng-ba plueng mata boh nyan ka leumoh hai siap baru tatarik bacut-bacut. Ya, nyoe payah tapraktek bak langbot Melayu. Ha, ya? Nyoe ureuëng keumawe. Nyoe beucocok ngon cerita Melayu. Cocok ngon video. Ha. Nyoe neupeugah moto, moto neupeugah nyoe bot. Eungkot raya teungku watée ka trok nyan, payah taphok, sab, tapeuék watée. Nyan payah ikab. Na lagée nyang mangat ikab teungku bak binéh nyang bak ikat-ikat bot keunan bak idong nyan bak TPI nyan ban tatik ikab cit nyan suiek. Suiek nyan ék keumpeuen. Jih tatoh ék mantong pih jak teugom nyan. Ha, meunyoe meunan tanyoe nyang lagée nyan tapeugah até, "Alhamdulillah, teungku sinyak lôn kana ureuëng lakée, tamat SMP kana ureuëng lakée." Pane ureuëng lakée, ureuëng sampai rumoh suiek nyan. Ék keumpeuen. Nyang keujeuet maka nyang buet Tuhan. Jipayah ikab, hai ikab barang kaho. Meunyoe meunan ho aneuk inong. Keunoe eu. Hai. Sidroe aneuk inong teungku bak HP ipeugét bak Facebook. Ituléh bak Facebook, "Bekerja di PT mencari cinta sejati." Ya, itakoh ya. Na nyang tuléh lom, "Bekerja di PT mencari ridha Allah." Ituléh lom, na ituléh lom kan, bak status pun ituléh. Mendambakan seorang suami yang bisa menjadi imam dalam hidupku, bisa membimbingku dunia dan akhirat. Eh, gendut. Nyan ata bak Facebook nyan, peue nyang ka ituléh nyan kon meudum nyan. Kon. Kon. Ituléh jeuet barangkapeue, "Aku hanya pulan, hanya pulan mukaku, tidak kunampakkan, hanya untuk suamiku," meunan telepon kok ico cit. Jadi kon nyan. Hanya fatamorgana sebagai lipstik mantong, ya, ituléh mantong kata-kata indah, hanya mencari ridha Allah. Eh, jebuk. Ladôm kan, aneuk inong. Watèe buleuen puasa nyan iba HP bak seumayang tarawih, trok bak seumayang tarawih, göt lé seumayang jih foto, selfie, cret. Kirém teuh, "Nikmat banget sholat malam ini." Eh, punggong geuh. Ikamoe ka meudang-dang imum ipak likot hai keuh, amat peugah-peugah nyan. Nyang nyan peugah, "Nikmat banget, ini baru pulang tarawih, nikmat banget. Terasa ibadat." Eh, libok. Ijih lakoe saleh, ka deungoe hai inong hai. Lakoe saleh hana geukeubah bak Facebook itu han. Lakoe saleh geukeubah bak dayah. Inong salehah hana geukeubah bak Facebook itu han. Geukeubah bak dapur. Ijih lakoe saleh teuh mugreb kon bak Facebook, lakoe saleh teuh mugreb meuseujid. Lakoe saleh teuh mugreb di meulasah. Nyan, Isya di meulasah, Suboh di meulasah. Nyan hai lakoe saleh teuh mugreb. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Teukeudi hana geujak seumayang di rumoh, ka siap. Nyan, lakoe saleh, ka siap. Keunong bajèe tuluk beulanga, jakrong tuluk kanan. Di rumoh gob, teungku, i gob raya rumoh. Tanyoe hana beureuti raya that rumoh. Rumoh bantuan tsunami nyan. Kama 3 meter kali 3 meter seungoh, lheueh tapeuduek teumpat éh ngon lemari, pintoe hanjeuet buka, payah teubiet rot jeundela. I rumoh gob ileueng ambal. Yum ambal 2.700.000 siôn. Rumoh ureueng kaya. Itanyoe tidak mesti ambal. Tabloe plastik itam 2.700 simeter. Kan 700 siujong. Itanyoe 7 meter tabloe leubeh plastik, jipeugah keupalang mon lam mata tong ié deh. Ya kan? Ha, tapi lakoe nyang seumayang, nyang ka siap, geukheun bak peurumoh, "Ho teuk?" "Nyang pat lôn, bak mon." "Peue tapeugét?" "Teungoh kuturi seumayang." "Bagah-bagah teuh jamaah, jamaah. Ngat le pahala." "Gét, neupreh nyan." Beudôh peurumoh geutamong ju geudong likot lakoe pakèk ja teuleukom. Teungoh pakèk ja teuleukom, lakoe nyang saleh siap ka geudong, geubalek keu rok geubuta keu kalon likot. Keupeue geu-eu likot, geu-eu teumuka peurumoh. Ladôm na ureueng inong watèe geu-eu lé lakoe, geutôp muka-muka, geukheun meunan, "Lheueh peugét keunong malèe gok-gok." Buka. Ka siap mandum geu-eu ateueh peurumoh, kadang na ôk nyang iteubiet, bèk sampai bateue seumayang, bèk teubuka aurat. Ka siap mandum aneuk miet ramé teungku, nyang tanyoe-tanyoe nyang na keumudahan neubri lé Allah, kadang na aneuk miet di kancé Chevrolet. Nyan lakoe dam imum. Allahu Akbar. Peurumoh rakwi. Allahu Akbar. Aneuk miet teungku ramé, aneuk miet ka macam model nyang saboh khusyuk that. Allahu Akbar. Nyang saboh, Allahu Akbar. Saboh, Allahu Akbar. Nyang ubit, Allahu Akbar. Ramé, ramé. Lakoe baca Fatihah. Nyoe lakoe saleh, nyoe kon bak Facebook. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Waladdallin. Artinya singkat. Hai nanti baca ali ya. Tu'ut ikut. Amin. Peurumoh samping. Amin. Baca ayat di lakoe. Alam tara kaifa daraballahu masalan kalimatan thayyibatan kasyajaratin thayyibatin asluha tsabitun wa far'uha fis sama. Tu'ti ukulaha kulla hinin biizni rabbiha wa yadribullahul amsala linnasi la'allahum yatazakkarun. Wa matsalu kalimatin khabitsatin kasyajaratin khabitsatin ijtussat min fauqil ardi ma laha min qarar. Yutsabbitullahul ladzina amanu bil qaulis tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah, wa yudhillullahudh dhalimina wa yaf'alullahu ma yasha. Allahu akbar. Allahu akbar. Demi Allahu akbar. Habéh seumayang meuleueng teumeulaweuet sallallahu wasallam macam, beudôh peurumoh nyang salihah, nyoe keu peurumoh salihah. Beudôh ngon ija teuleukom, mantong ija krông laju siap geurukum geuteugom bak lakoe geucub. Aneuk. Keu lakoe nyang paih aku. Peumeu'ah dosa lôn. Lahé batén donya akhirat. Seulama geutanyoe tameureumoh tangga dua. Le that rintangan dan halangan nyang tanyoe hadapi. Seulama 12 thon ka tameureumoh tangga. 12 droe ka aneuk miet. Pakon? Hah? Ilén na salah, ha? Hancét teuma 12 thon, 12 droe. Hai na ureueng 40 thon meukawen hana aneuk meusaboh. Na ureueng 50 thon meukawen hana aneuk meusaboh. Itu 12 thon, 12 droe. Extra jos. Bukan. Ka keu 12 ka keu. Droe bak seulama tanyoe tameukawen dua. Ka 20 thon tanyoe tameureumoh tangga, bang. Tujoh ka awaknyan. Le that lôn, bang, hana kupeuseunang droeneuh, bang. Le that lôn peukeucewa droeneuh, bang. Droeneuh hana puas lom ngon lôn, bang. Lôn hana kutu'oh lom selera droeneuh, seubab droeneuh selera sigoe-goe sapeue. Enteuk kupeugah beumasen hawa neuh beutabeue. Bak tu lakoe. Geugusuk lé lakoe bak ulèe, geugusuk bak arung, geukheun lé lakoe, "Meu'ah bak lôn, amphon bak Allah, gata beujeuet keu asoe syeuruga." Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah. Bila maté ureueng inong nyang meureumpok ridha lakoe, ureueng inong nyan asoe nah, neukalon. Jadi, meunyoe lakoe na seumayang, peurumoh na seumayang, aneuk seumayang. Nyoe kheueh contoh bak Nabi, bak ureueng chik Nabi jeuet keu contoh. Jadi, Abdullah saleh. Karena beliau saleh, maka Allah geuintatlah sidroe ureueng inong nyang saleh. Siapa beliau? Itulah Siti Aminah, ureueng paleng gèt, yang tidak juga terpengaruh dengan jahiliyah. Akhirnya, watèe neumeukawen Abdullah ngon Aminah, geupeulahé manusia paleng saleh lé Allah. Itulah Nabi Muhammad juga demikian. Karena beliau saleh, geumeukawen ngon sidroe ureueng inong nyang paleng saleh, Siti Khadijah, geupeulahé lé Allah aneuk nyang paleng salihah. Itulah Siti Fatimah. Fatimah salihah. Karena beliau salihah, Allah geuintat linto nyang paleng saleh, Saidina Ali. Bak Fatimah nyoe geupeulahé lé Allah Hasan ngon Husein. Hasan ngon Husein juga demikian. Akhirnya geupeulahé ureueng-ureueng saleh. Nya.